Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlau thawngin nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. November ni 26 Bawipa zan, zarhpi zan zongah Rungtlang thawngin tlangau ṭinak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah Bawipa min kan thangṭhat. Hi tuzan hi CYO NA nih a kan ṭhutpi lai i bia tampi kan i ruah hna lai. Ka hin CYO NA i Miss le CYONA Idol winner le cun ka hin CYONA an secretary he bia kan i ruah hna lai i hla zong tampi an sinin kan vun ngai te hna lai timi kha vun chim ka duh i ka hin a dangdang kan vun luh hlan ah CYONA lei in caan rungtlang au thawng ah nan vun kan pek caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim duak ta ka duh. Cun atu hi tlang aunak Kum hnih le cheu kum thum chung kan lut cang i caan tampi ah comment ah Rungtlang au thawng hi mi zeidah nan si ti hal tawn a um lengmang caah khan hrilhfiahnak tawite Rungtlang au thawng kong kha ka vun chim ta lai. Rungtlang au thawng cu Hakha CDF Sport Team of North America nih khan form mi a si. Cucu CDF Hakha Sport Team of North America cu mi zeidah kan si ti si ahcun Hakha peng i khuasami vialte Mi E peng, Zokhua peng, Senthang peng le Hakha khua khua chung i khuasami vialte fonh in dirhmi kha CDF Hakha tiah timi a si. Cucu hika Rungtlang au thawng nih kan au tik zongah caan tampi ah Hakha timi hi a min hi a lang lengmang lai. A ruang cu Rungtlang au thawng cu Hakha CDF nih form mi a si caah khan Hakha kan vun ti lio zong ah khan a dangdang CDF dangdang le CNA ti bantuk zong kha against tuahnak phun um loin kanmah le channel cio tu in khan bia tlang kan rak au ve mi a si timi te kha a karlak ah vun chim lawk ta kan duh. Cun atu ah dothlennak kha kan duh ruangah si loin kan liang cungah a phak caah kan tuahmi le dothlennak chungah kan kal cuahmahmi a si caah ngaihchiah chawva in siseh, lungthin ruahnak siseh, thlacamnak in siseh heh tiah kanmah le kan ti khawhnak zawn cio tein ṭan kan lak cio ding kha kan liang cungah a phakmi si caah khan ṭan lak cio ding khan tuzaan zong kan vun sawm ṭhan hna i tuzaan ah bia tampi kan i ruah lai. Online tahchunhnak ah CYO hi zeidah a si, zeidah an tuah, zeidah an cawlcangh timi zong kha kan CYO secretary zong nih vai a vun chim te lai. Mah karlak ah i fian lomi tete zong theih chap duhmi tete zong si ah nanmah zong nih mipi lei zong nih vun hal u law hal nan duhmi tete kha comment kha nan rak ṭial nan ṭialmi zong kha a si khawh chungin rak rak rel khawh in rak halpiak khawh zong kha kan vun zuam te hna lai timi kha kan la vun chim ta kan duh i zan dang ahcun hla kha kan play tawn i tuzan cu ka hin idol winner zong a um caah le kanmah Rungtlang au thawng zongah farfar kan hlasa um caah khan welcoming song kha YouTube ta play ti loin khan live bak in vun sa ding tun khan kan vun kal hmasa ko lai i ka hin kanmah Rungtlang au thawng in a volunteer kan tuah piak lengmang mi farfar sinin hlasaknak kan vun ngei lai. Mah di cun theihternak tete le kan vun kal te lai. Farfar, nangmah hlasak ding ka vun sawm ta. Ubiak, caan na ka pek i ka lung tuk. Atu zan ka sak ding mi hla hi tu zan cu timi hla ka si lai. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang tal in he na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang. cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Ka ruah ning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ah ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Izan mang tal in hin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nain kei bel kan thil sual lai tin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Lenglang an ka thlum maw kei ka uai pi hnga mitthlam hung cuang ṭhan mu tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung nai mer na zuam nain kei bel kan thil sual lai tin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu kan ngai tu ka daw daw tu zan cu ka lawm. Ṭha bak si farfar. Ni hnih thum na vun i din i na aw na vun i remhmi a ṭha taktak ka si kan i lawm taktak. Tuzaan a vun theimi hna hnar ruh tam men tampi lai tiah zumhnak kan ngei. Siseh, kan bia tawi ko seh-law tuzaan caan ah ka hin NY CYO NY lei in kan falnu le pathum bak nih na rak kan telpi kan i lawm taktak. I kan nih lei nih bia tampi chim ding kan ngei lo. Tuzaan caan ah nanmah sinin bia nan chim dingmi ngaih ding deuh ah nan pa le ṭhumi kan si. Mah barte karlak tete ah nan bia chungah kan interest mi tete lai zei lo um ve si ahcun kan in hal ve te hna lai i khatik tu ah khan si khawh chung in na rak kan leh ve te lai ti kha pakhatnak bik ah vun chim ka duh i siseh law theihternak ah kan vun kal hmasa lai i mipi lei cu ka hin kan host main host kan ti lai te lalpi pa hi amah nih lawmhnak bia cu chim cang ko caah mipi sinah kan chim lem ti lo i a pakhat ta ka hin CYO NY secretary Suipar kan fanu kha lunglawm tein kan in don i biachimnak a hmasa bik theihternak zong nangmah kha caan ka vun pek. Nangmah na background zong kha chim awk a ṭhami paoh rak kan chimpiak law cu hnu ahcun a dang kan fale pahnih lei khan kan vun kal ṭhan te lai tu cu Suipar kha zaangfahnak in bia chim ding le theihter ding in kan vun in sawm. Siseh, ka pa lunglawmhnak tampi ka ngei. Le hmasa bik ah van chim ta ve ka duhmi cu Rungtlang Au Thawng nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha CYO and AIO in ka rak chim. Le atu ka pu nih a van chim bantuk in khan tuzan hi nungak lawngte kan ṭhu a ruang cu kan ṭa le te a cheukhat kha innchungkhar lei ruangah siseh amah pumpak lei ruangah khan an ve relrum lo deuh le a kan telpi kho lo na kan theihthiam lai tiah khan ka van chim ta. Le keimah ka min cu Sui Lim Par ka si. Atu hi CYO CYONA Board Secretary a ṭuan cuahmah lio pi ka si. Atu hi Indianapolis ah ka um. Le a kum linak siang ka kai cuahmah lio pi si. Le keimah personal background cu atu hi political science le international law a cawng mi ka si. Pathian nih rem ti ah khan cun May thla ah khan ka dih ding si. Le ka khua hi cu Tikir si, ka pa hi Tikir, ka nu hi Salen. Nan cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Introduction a si ko caah khan a tawi ti tu in ka rak chim la le CYONA kong lam tu kha cu thuk deuh in khan hmailei ah khan chim khawh ka rak sawm ti la. Ka lawm. Siseh, si khawh chungin na background, na nu le na pa, na chuahkehnak khuate zong na vun chim i kan i lawm ngai. I kei nih cun Hakha khuathar ah kan rak ruah i te na rak si lo tuzan caan ah keimah zong za za kha vun i fiang tinak si. Lawm taktak zei paoh siseh law kan chuah kan kehnak kan ṭhannak hi kan chuahkehnak a si lo. Kan chuahkehnak cu hringtu nu le pa lei zohchun khin kan chuahkehnak khi a rak si tawn i zantan zongah Hakha khuasa mi si ko men selaw nangmah in na chuahnak kehnak te kha langhlor tein na vun thanh khawhmi zongah khan keimah pumpak zong in upatnak kan pek cun Rungtlang au thawng zong kan i lawm timi te kha vun si selaw tuan deuh ka bia ka pal so ka ngaithiam law ti hlawn le ni tawi kha kan caan kan pe rih hna lo ya cun a dang ka hawi le dang zong kha an um ve rih caah anmah lei tu nih kan in auh te hna lai te rak i ret rih ko zaangfahnak tein i atu cu kan secretary tu kha tuzan caan i nangmah nih biachim ning i na rak kenmi a dal khatnak maw dal hnihnak maw ti tu khan kan vun kal lai te a pakhatnak bik ah nangmah i na rak kenmi bia chim dingmi sehermi mipi hna caah ram le miphun caah maw timi na rak kenmi kha chimnak caan kan vun in pek colh lai maw? Siseh, ka pu kai lawm tuk. Le ka van chim bantuk in khan speaker hi bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Pathian zong kan thangṭhat. Kannih CYONA hi cu mi tampi nih nan theih tikah hin cun CYONA hi cu Chin miphun, Chin mino a tawlreltu, American ummi si hna seh, Canada ummi a zohkhenhtu ting khan a kan theih. Le kan pa le te nih a kan ti lengmang mi cu CYONA hi kan Chin mino lawng nan zohkhenh hna, nan tawlrel hna le atu kan ram le kan miphun caah hin tah zeidah nan tuah khawh lai ti hi a kan hal pengmi cu si. Le bia kan cah pah mi cu si pakhat cu. Le atu hi Pathian dawtnak thawng in board member zong kha a thar kha kan van lak cuahmah lio pi hna seh le Pathian dawtnak thawng atu hi program hi pariat kan nei. Mah program pariat chungah hin program pakhat cu Chinlen kanmah Chinram te ah va kal i kan nau le te Chin miphun a simi USA a ṭhangmi kan nau le te internship opportunity pek kha atu hi kan cawlcangh lio mi pi cu si ti kha mipi kha thawngpang kha van thanhter ta hna ka duh. Le mah Chinland internship nih hin zei khi dah a sawh zei khi dah ai timh ti ah khan cun kanmah ramdang i a ṭhangmi kan mino hna nih hin kan miphun sinak he thlau lo philh lo nak ding caah khan Lai lei vikir Lai lei organization si hna seh a dang atu Lai lei i a ummi nih a kan harnak hmunhma paoh ah khan rianṭuan khawhnak ding internship lam kha kan ser cuahmah lio pi seh. Atu zong hi CBC USA Youth Department in siseh kan pa le te CBC USA zong hi kan chawnh cuahmah lio pi kha si ti kha ama speaker kan thawngpang kha van thanh ka duh. Le keimah pumpak in khan biacah ka duhmi kha cu atu kan pa le te Rungtlang au thong i a ummi nan dihlak ti kha upatnak zong kan pek hna. Hika han he kan hawinu far zong kha upatnak zong kan pek. Hi bantuk ni fatin te, zan fatin te, zarh fatin te live van thut khi a har bak ko tiah khan keimah zong nih khan experience pakhat cu ka rak ton bal ve mi cu si. Le nan cungah kan i lawm tuk. Zeiti si paoh ah khan kan si khawh tawk tu in khan bawmh khawh cu kan i zuam ve lai le nan nau le te kan si caah khan kan palhnak caan cu tampi lai. Cucaah cun nanmah tu nih khan lungsau te tu in khan rak kan umpi ko u law lam zong kha rak kan hruai ko tiin khan van chim ta kha ka duh ve. Calong silo in mipi a kan zohmi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Hi bantuk zong hi hmailei ah thazaang rak kan pe chin lengmang ko u. CYONA lawng silo in khan Rungtlau au thong zong kha thazaang rak pe chin lengmang ko hna u tiin khan van nawl ta hna kha kan duh. Le mah kha a hmasa bik ka va chim cu si ko selaw kei hi cu va chim lei ah khan cun Lai holh in ka cun zei ka ti la ka van tlinh deuh lo a ruang cu ka thangmi ka si caah khan le ka chim palhmi hna um so sia khan cun zaangfahnak tein rak ka theithiam ko u ting khan kan nawl hna kai lawm. Siseh, susui kan in ti lai ma? Kan i lawm. I nan min fak zong in kan in auh sual hna sila kan ngaithiam lo te kan duh ruang si loin kan nih zong hi nu nungak bantuk nu paohpaoh tam tuk hin kan ṭhu bal lo e nam pa le zong tuzan kan cawng pa ve cu nik na khuasik sem na chuak pa bantuk na um e na kan iap deuh ko kan fale nih hin cun tu chan chan thar nih hin cun chan hlun nan pa le cun na kan iap deuh bak ko i zei paoh sisala kan i lawm taktak. CYO nih tuten nan i tlaihtleng nan i timh mi tete zong mipi nih an rak ka thei i an lung an lung aa lawm ngai lai tiah zumhnak kan ngei. I zei paoh siseh law keimah lawng nih caan lak lo khan ka hin ka rian ṭuan ti hawi kanmah nih cun sia peng kan ti ani he mirang min uar ngai ve Henry ati cun Henry ti kan auh ve hau ko zei ti ṭha amah tu kei nih cun sia peng tiah sia tin za peng ti kan auh tawn mi sana tein ka rian ṭuan ti hoi sia peng kha ka vun sawm lai amah tu nih ka hin hlawn le ni toi ni ni kha amah nih a ṭha ti ning in zeidah a tuah tan ṭhain ṭha ma tuah tan la te hlah amah tu nih ṭuanvo vun la seh tiah ka rian ṭuan ti hoi kha caan ka vun pek e ka lawm tuk. Ka sinah caan na vun kan pek i nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Susui cu ka vun in zoh i na holh hlan ka cu ah yam hi Korean maw holh hnga maw zei holh dah holh te hnga te ka vun in ruah lio bak khan Lai holh bakin na holh le a lau in ma ka lau deuh maw a lawmh dak a lawmh deuh timi hi khua ka ruat ngai. Kan fale he Lai holh an holh sual lai lo ti hi ka phang ngai. Hakha kan um lio in ram le miphun kong a ceih ngaimi a daw ngai tiah ka ruahmi hna khi Pu Ni Kio le Saya Ram Mang an si. Saya Ram Mang nih US a rat lio khan kan fale Lai holh nan thiam bak lo ahcun ṭia khan cu nu le pa nan si te lai rak kan ti. Na nu le na pa hin men lo timi kha pakhatnak ah chim ka vun duh e. Kanmah zong Mirang holh thiammi kan rak si lo na tein kan holh a si lomi pi kha kan cawn chom i anmah bantuk in kan thiam. Laimi nih Lai holh kha thiam lo ding um lo zeicah cun tleicia Dr. David Van Bik nih Laimi tham cu kan holh cu tlawm te ko lo ma vocabulary hi thong riat hrawng lawng dok ngeih ko cu Mirang nih ting riat leng ngei ah rak ti lio ah khan khua ka ruah ngaimi cu khuazei ram hmanh va phan u selaw kan fale nih hin Lai holh hin an thiam te ko lai timi kha si. Cucaah cun Lai holh nan thiam mi hi kan identity si, culture kan ngeihmi zong hi kan identity si timi kha chim ka vun duh. Cun kan fale nih hin kan ram le kan miphun hin an philh sual lai i bawmh duhnak thinlung te hna nan ngei sual lai lo ti kha kan phan tuk. Sihmanhsehlaw atu ah university kum thumnak kum linak a kaimi cu kum 18 kum 19 kum kum 20 le kum nga tang tete mino tete khan an si hna i US nan phanhnak hmanh nan rak phanh lio hmanh khan a tawinak cun kum nga kum ruk minung khan nan rak si hna tikah hi bantuk minung nih Laiholh nan thiammi kha Laimi kan si ti nan i philh lo lengah Laimi phun cung zongah dawtnak na ngei bak lai, siaherhnak zawnruahnak na ngei bak lai. A tlau cio mah mi minung um lio ah ṭhangcho cuahmah lio mi le Laimi, Laimi phun dirkamhtu mithmai kan in hmuh hna tikah hin a tampi kan i lawm. Cun online rak ngaimi ralhrang lei zong nih rak thei hna seh ti ka duhmi cu hika a ṭhumi kanmah pawl le upa lakah ngakchia ngakchia lak upa lelet kan si a laifang kan si hika Rungtlang au thong he hruaitu pathum tu zan ah ṭhumi hna hi mu Pu Fung Mong keimah cun Lalpi pa ka zawn nih Lalpi pa ti a ṭial ko khi mu ka zawn khin Pu Biak Len khi sihmanhsehlaw kan fale zong hika hin an um rih i dothlennak caah thazaang chuah kho ding le raldoh kho ding in kan hmuh hna tikin kan tha chuak tuk. Nan hawi le zong tha pe hna u. Raldoh timi hi meithal va tlaih i va kah tluahmah lawng khi si lo. Vei zong in morally zong doh khawh an si, ngaihchiah chawva zong doh khawh an si, kan fim kan thiamnak kan ti khawh an doh ning cu phunphun um. Kan tei hlan lo kan doh lai, kan tei hrimhrim fawn hna lai. Zeitikah dah kan tei lai le zeitin dah kan tei hna lai timi cu Pathian nih ri khiah ciami um cang. Kan ral kan dohmi he kan lungdong hlah kan tei bak hna lai timi zong kha hika zawn hin tlawmte chim ka vun duh e. Kan bia sau sawn lai caah atu cu hlawn hlawn le ni tawi kha aho deuh kha dah miss a rak si aho deuh kha dah idol rak si timi zong kha ka mit te ṭha sasai lo zan ah hin ka vun in mah thah ti hna lo. A dawh deuh mi paoh khi miss an si ko lai ti le nan i dawh ve ve. Nan vun holh chun lawng ah khan a zei bantuk kha dah idol si ti kha theih khawh nan si lai. Atu cu hla lei vun kal ko usih law hika i a rak kan ngaimi pawl he tuzan ke zan dang ah cun latkhat bak an vun kai. Cucaah cun hika ngai pawl khi Miss CYO pawl le secretary le idol nih an vun kan ṭhutpi lai ti khan tlangval pawl le nungak pawl khi rak kai ngai dawh an si. Cucaah cun atu cu Miss CYO si loin Miss Idol tu kha kan vun sawm hmasat lai e. Miss Idol nih hla a vun sak khawh le cangka te khan a dih le cangka te khan Miss CYO nih khan siaherhnak bia ram le miphun caah na lung na ruahmi te ralṭha te na kan chimh te lai timi kha sawm vun in duh hna tampi ka lawm. Na aw a vun pit, na aw kha vun merh ṭhan ta law. Vei kha a cung i original sound from musician kha na off sa men lai. E, theihternak zong vun i tuah chih beh te law tikah vun i tuah chih beh law cun khan na vun hla rang. Na aw lut lo ha. Top left corner ta i musician original sound for musician kha on nan tuah ma. Connector kha ta vun vun zoh ṭhan hmanh. An lut lo eh. Okay, ngah men le. Hello, hello. Oh, ngah cang. Theater na zong vun i tuah beh lama. Okay. Se a hmasa bik ah caan ṭha nan kan pek i Rungtlang au thawng zong nih sia nan kan herh ve ca lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. I keimah ka min hi ka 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 min dihlak hi Mi Hoi Chin si. I ni tawi tin dawtnak in auh khawh ka si. Atu hi Missouri State Springfield khua ah kan um liomi si. I worship worship team ah ka um i mino upa zong ka si timi kha keimah kong tlawmte cu si. Hla ka van sak dingmi hi Zion Kutka timi si lai. Hi vawlei harsatnak ram hi ka chuahtak cang lai i zeicahtiah kan ram si lo ruangah a si. Hi vawlei ram hi caan sau kan hmang lai lo. Zion ah kan lut lai i Jesuh kan ton ko lai. Elom u si, Hallelujah. Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u si Zion ram chungah. Minung fimnak le thiamnak in kan doh le hmanh hna seh. Annih cu an kan sual cang e ti zong kan ai hmanh seh. Jesuh ngeitu hna nan thin phang hlah u. Lunglawm in kal chin u sih Jesuh kan ton ko lai. Elom u si, Hallelujah. Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut a si Zion ram chungah. Harnak ton lo cun Jesuh mui hmuh khawh a si lo. Harnak pinah khin thluachuahnak ram cu a um. Nihin zumtu hna nan lung dong hlah u. Lunglawm in kal chin u sih Jesuh kan ton ko lai. lawm u sih. Hallelujah. Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih. Zion ram chungah. Minung fimnak le thiamnak in kan doh le hmanh hna seh. Annih cu an pial sual cang e ti zong kan phai hmanh seh. Jesuh ngeitu hna nan thin phang hlah u. Lunglawm in kan sin sih Jesuh kan ton ko lai. I lawm u sih, Hallelujah. Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih Zion ram chungah. I lawm u sih, Hallelujah. Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih Zion ram chungah. Rianrang in lut u sih Zion ram chungah. Bawipa sunparnak co seh. Thiam tuk hringhran online bak an a aw a ṭhat ning le thlum ning cu lai fu nak thlum deuh an ti an mawh lo rak ṭha tuk hringhran. Laimi Kawl Kawlram mi te hna kha cu aw ṭha ṭha khe mui dawh lo lawng tein sinan Laimi hi cu aw ṭha ṭha zong he mui dawh dawh nan rak sinah Pathian nih an ser hna ning dan he a chingpu rak ṭuan bak lai ka ti OT overtime Pathian nih an ser hna lio ah hin atu cu Miss CYO nih kan ram le kan miphun caah a lungsia herhmi mipi sinah a chimnak caan si lai tampi kan i lawm. Na aw kan thei lo ka fa. Na aw kan thei lo. Usa ten ti ko no no no. Hello, keimah cu kum thong 2023 Miss CYO nei hlawn te par ka si. A hmasa bik ah uni tawi bantukin hin hla kan sak piak kho hna lai lo. Asinain Rungtlang Au Thawng nih hin tuni biaruahnak ah nan kan sawm caah lawmhnak tampi ka nei. Kan miphun caah ka siaherhmi hi kan hruaitu bantukin kan dihlak tein kan biapi caah hin Chinmi cu Mizo lawng kan si lo, Hakha lawng kan si lo, Senthang lawng kan si lo. Caah hin pumkhat Na aw vun chan chan na. Si dah lo. A thang deuh lo. Hello. Okay, good. Si pakhat le pakhat i dawt hna u sih. Si pumkhat in kan dir tikah hin kan ṭhawn deuh tiin. Tiin ka van chim duhmi a si. Kai lawm. Siseh kan i lawm. Keimah ka vun lut phot ko lai i ka hin. Vai la Miss CYO le Miss CYO sorry Idol winner kha hmun khat nan ṭhu ṭi i sang inn khat ma khua nan sak ṭi nan iang ai zong kha nan vun i lo pa i unau hna thisa tlaihnak hna nan nei ma ti kha vun ka let tau la cun Miss CYO zong sia tikah ma cun idol winner nan si zong ah khan nan teinak nan hmuh lio khan zei bantuk in dah nan thinlung ah zei bantuk feeling feeling tikah zei bantuk feeling dah nan neih timi te kha vun ka chim chih law tiah vun sawm ta hna. Kan i lawm. Hmasa bik ah kan kan i pehtlaih lo, pehtlaihnak zeihmanh kan ngei lo. Bu khat lawng kan si. Kei hi Tikhuang tum ka si, ani hi Tahtlang si. Khua Hringtlang veve cu kan si. Nan pehtlaihnak cu kan ngei lo. E, kan music system kha mah ka hin a ṭha deuh rua kan ti le kan hawi le kan kan innpawng kan hawi le an music system kha kan van i hlang le hmunkhat ah kan van tuahnak si tuzan hi. Cun idol hi ka awng lai timi ruahnak cu ka ngei bal lo. Nain kaa zuam lai ah hin zei ka ti lai thlacam nemh bu ten mu thlacam nemh bu ten Pathian sinah teinak hal si loin mu bawmhnak tu ka rak halmi si tikah keimah ka thiam ruangah ka hmuhmi si loin Pathian bawmhnak thawngin ka hmuhmi a si tikah mu lau lei si loin khin mu lunglawmhnak tu khi lunglawmhnak tu khi Pathian sinah ka ngei timi kha kei kei lei in ka van feeling si. Miss CYO ta. Kei zong hi lunglawmhnak tampi ka rak nei. Ka nu le ka pa cungah ka hawile pawl zongah hin thazaang tampi an ka chuahpi caah hin tampi ka lunglawm. Nain a hmasa bik ah hin Pathian sinah lunglawmnak tampi ka rak nei. Ka rak i zuam lio ah hin kan contestant pawl a rak i zuammi pawl hi a tlingmi an si. An i dawh zong an i dawh, an fim zong an fim caah teinak cu ka hmuh lai tiin a zakhat ah a zakhat in ka rak i thei lo nain Pathian nih a nawl si ahcun Pathian nih sinah thla ka cam le a ka bawmh ahcun teinak ka hmuh khawh ko tiin ka rak i zum ve ko. Le a ngan bik ahcun lunglawmhnak tampi ka rak ngei. Nan bia tawi nain a fiang tuk a fiang a tawi te a vei a hmual ngei te nan vun chim caah khan kan i lawm tuk ti ka vun chim ka duh i kan tlang holh zong kan holh pah hna lai cu ti hau. Kawhrin tlang holh hna cu kan tlang kan tlang holh hei si cu tiah vun ti pah hau men lai. Kawhrin tlang hi hlasak thiam nan tam ko rua ka ti. Ya tu kha vei ah idol winner zong kha na rak si ve hrimhrim ko tiah keimah nih ka vun ruah i Pathian ṭihzahnak te he mino te nan sinah tu in teinak nan hmuhnak ah kaan hngahmi kha keimah pumpak ah ka vun lawmhpi hna timi te kha vun chim ta duak ka duh i zeizongah biaruahnak le kan vun kal ṭhan lai i ka hin kan kan secretary tu kha CYO secretary tu kha tuzaan ah khan bia ruah deuh dingin na vun i timh deuh ding ah ka vun ruah caah khan nangmah tu lei ah khan kan vun kal lai kal lakah kan hawile zong kha an vun i tanh cio ṭhan te lai i CYONA nih tunai in an vun i tinhmi tete tahchunhnak internship ti bantukin Laitlang lei zongah si zongah tu hi kan vun chim ṭheo dothlennak tuah cuahmah lio si ram a buai ngai lio a si lio bu zongah zeitindah khawika zawn ah zei bantukin dah zei zawn dah kan santlaihnak um lai timi wing pakhat in nan vun samhmi nan vun i timhtuahmi cungah khan keimah pumpak zong in ka vun i lawm ngai timi te vun chim duh i question chungah ka vun lu hlan tiah ka vun philh deng cu tunai i kan farnu te nih hla a vun sak i vei ah hi lei ram hi cu kan zungzal kan umnak ding si lo kan kaltak te lai i Zion ah kan i tong lai timi a vun sak ah khan atu bak hi va kal bak khi ka duh ti tluk tiang khin minung zei ti lai khi emotion kan ti lai cu ti cunglei ram vun cuanh ah khin khi tiang khi na aw na zai na vun sak kha a vun langhter khawh ca khan Pathian in hmang chin ko seh timi te kha ka vun tanh ta tuak vun tanh ta duak ta ka vun duh i Pathian in hmang chin ko seh. Hmailei ah naa manh a si cun Rungtlang zong ah hlasak tete zong kha na vun kan bawmh pah tawn te lai timi te kha caan na ngeih i naa manh ahcun mah cu zong kha na thinlung chung vun i chiah te law atu lio cu kan thiamnak zawn paoh ah kanmah le kan zawn cio in Meithal aa tlaihmi nih tlaih lai, tangka ngeimi nih an ngeihmi in an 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 kan bawmh lai. Cun hlasak thiammi nih hla in ral kan do lai timi kal cuahmah lio a si caah khan mah tete zong cu nan thinlung ah vun i chiah cio ding zong kha ka vun sawm i Miss CYO zong kha vei ah Miss CYO hi cu a co ding rua cu na si ko rua ka ti. Na aw kha a hno ngai i vei ah na cawlcangh dan hi an zei kan ti cu zei zei kan ti kawl holh ka chim le ti le ka vun thiam cia lo mirang holh ka chim le ti le ka vun kheng cia le lo ka ti lai holh le ka philh hui vei ah a ning a ning hno ka ti lai cu na cawlcangh dan zong a ning hno ṭheo lai ka ti. Miss CYO ding hrim te cu na si ko. Vei ah hmailei zong ah Miss CYO ti bantuk icon winner ti bantuk cu kan Chin mipi nih vun in zoh chihmi nan si te lai tikah khan nan nun zoh dawh tein nan kar hlanmi ah khan Pathian bochan bu nan kar hlanmi te kha pehzulh cuahmah in kan mino hna an thinlung ka ti lai cu ti la kho ding tiangin nan nunnak nan caan zong kha vun hmang chin lengmang ko timi te kha vun tan lok ta ka duh i ka hin kan secretary le ka vun kal ko lai i kan secretary kha tu i na vun chim bantuk khan upa le zong nih atu hi CYO NA hi vai ah North America lei i vai ah zohkhenhtu mino zohkhenhtu deuh ah nan i ruah i zeihmanh silole zeitel nan tuah ding a si tiah bia zong a kan cah tiah na vun timi te kha ka vun i lawm ngai ma ti te dream nan vun ngeih cia mi cung khan te atu ah khin tahchunhnak bantukin data kha tampi na thei dih men na lo nain nangmah pumpak nih CYO NA secretary dirhmun in North America ummi mino hna nih hin atu ram le miphun ca ding i tu dothlennak a kal cuahmah liomi ahhin zeitluk in dah zei lai an thinlung hi a um ve cun ngaihchiah chawva hna hin tah tahchunhnak ah a fang hra maw fang 20 maw fang hnih maw fang khat maw ti bantuk hna in participation hi an tuah ve ngai ko tiah data kha na thei dih lo na nangmah na ruahnak tawk te an tuah ve ngai ko tin maw na hmuh asilo sia an tuah lo tiah na hmuh si cun zeitindah zei bantuk zawn in khin dah tuah ve hna silo tiah nang nih saduh na thah mi kha te ko e saduh thahnak le nangmah nih data na vun tlaih khawh tawk te kha ma cu te cu sharing vun kan tuah kho law tiah ka vun sawm. Siseh, kai lawm tuk. Na keimah pumpak nih ka ruahnak ah hin cun na van ti bantukin khan data taktak kha cu a um rih lo nain khan keimah pumpak nih ka tonmi siseh, ka hmuhmi ka theihmi ah khan cun atu mino hi cu kan i pe ko nain khan kan i pek tuk tiang khin kan i pe kho rih lo te ko ning. Atu donation lei siseh, thazaang kan chuahnak lei a dang phunkip zong in khin cun kan ram le kan miphun ca hin kan ṭuan ko nain khan a za lo. A ruang kha cu a zat ko si ah khan cun hi bantuk dothlennak kha cu kan ong cang hnga ta ko ning. Le mah kha keimah pumpak nih khan cun kanmah hika Chin mino America ummi si hna seh, Australia ummi si hna seh, ramdang a ummi fimthiamnak a hmu cangmi phaisa lei zong ah zei ka ti la a tlamtling deuhmi nih khan cun thazaang kan chuah rih hrimhrim hi a hau ko tiah hong ka ruah. Keimah pumpak zong in ka si khawh tawk in khan pek khawh ve cu kai zuam ve. Kan hawile te zong an si cio ko lai tiah hong ka zuam. Nain khan ka ti bantuk in kan si khawh tawk in khan cu kan i zuam cio ko nain khan kan dihlak tein khan kan i zuam khawh ko hna si ah khan cun hi bantuk dothlennak kha cu kan ong ko la ti khan ka hmuh. Le Pathian nih a rem ti ah khan cun hmailei ah khan cun kanmah mino zong kha zeitluk in dah kan miphun hi bawmh an herh ko kanmah kan rian pakhat a si ko timi zong kha Pathian nih a kan fianter te lai ti hong ka zumh ko. Mah kha ka ruahchannak cu si. Le atu ah hin cun thazaang kha cu kan chuah cio ko hna in khan a za rih lo ti in khan van chim ta kha ka duh. Kai lawm. Siseh, kan i lawm. Na bialehmi kha ka vun i lawm ngai. E, kei he kaa fian tuk lo ca khan CYONA he tahchunhnak ah an join tikah khin tikah CYONA an join tikah khin city base in man join lo le a person base in man join lo le church base in man join. Cun membership in ha hoi hna hi ta membership fee kan ti hnga ma te membership fee hei ti bantuk hna ta nan la maw? Cun nan data nan ngeihmi tahchunhnak ah CYONA ah hin approximately in minung 2500 kan um silole 3000 kan um 4000 ti bantuk tete hna kha tah data hna tah nan nei maw? Cucu zei bantuk base in dah nan data kha nan dawi timi kha pakhatnak te ko. Cun hi CY na vun i cun kin khawh ko lai dah ka ti. Cun a pahnihnak ah CYONA nih kum hnih dan voikhat sima cu makha civin nei te ko conference nan neih mi ah hin a tlangpi in CYONA conference a rak zawhmi hi zei bantuk mentality he dah zei bantuk ruahnak thinlung he dah an rak i thawh i conference hi an rak zawh hna tiah nangmah nih zeiti na hmuhmi mu chim dum cu nangmah nangmah i na va zawh ning dan si loin a tlangpi mino an luhchuah ning dan na hei zoh tik khin zei bantuk ruahnak thinlung hen dah CYONA he conference hi a kan zawh hnga kan zawh cio hna hnga tiah a tlangpi na hmuhmi le hi bantuk ruahnak deuh hin CYONA he conference hi kan zawh ti zong hi bantuk ruahnak thinlung put tein zawh kho hna usilo timi na duhmi zong kha vun tanh chih be ding khan ti ko vun chim ding kha ka vun sawm ṭhan i ma cu ti cu vun ka let ṭhan lo pakhat te ka vun tanh ṭhan le ka hawi le sin ka vun pek ṭhan te lai. Hello, kai lawm tuk. Nan va halmi a ṭha bak. Answer pek ding zong ah van har bak mi se. Le pakhatnak question va halnak kha cu van leh ding ah khan cun atu he CYONA he zeidah kan tuah ti ah khan cun CYONA ti hi cu kan hi cu Chin Youth Organization of North America timi kha kan si. Kan hi board te ko ning kanmah nih hin Chin Mino USA a ummi local chapter paoh kha kan tlaih dih hna. Local chapter hi state kip in khan an kal cio. Tahchunhnak ah Indiana kha local chapter pakhat an si. Atu hi local chapter 25 kan nei. Texas lei zong in local chapter an nei ve. Texas lei le bang kha cu phunthum in an ṭhen rua tiah ka rel. Houston, Amarillo le Dallas tiin khan. Le a dihlak te khan cu 25 local chapter kha kan hruaimi hna cu an si. Le mah local chapter chung cio zong ah hin pakhat cio zong he an rianṭuannak he phundang tein an rak ṭuan cio ve hna. Annih zong ah an pe bak. Kan Chin mino hi zeitindah kan ṭhancho khawh deuh la, cu lawng si loin kan ram le kan miphun hi zeitindah kan bawmh khawh lai ti tiang in khin local chapter te nih khin program an neih ciomi tete khi an um ve. Le mah kha cu keimah pumpak nih khin cun thuk deuh in khin cun ka van thei deuh lo nain khan an tuahmi he an men bak lo. A cheukhat le bang kha cu Chin National Day tiang in khin amah nih khan an tawlrel piak dih hna. Missouri sin hna seh, atu Florida te pawl khi amah CYO Florida, amah CYO Missouri ma tu pawl nih khin an nu le pa an hna seh, CND te pawl ah khan amah nih khin caan kha an tlaih dih, program kha an suai dih ti hna kha thawngpang kha kan theih. Le local chapter kha phundang ding in an tuan. Le kanmah board kan rian a ngan bikmi hi cu program pariat kan neihmi he zeitindah kan Chin miphun ca kan Chinram caah hin ṭhancho kho deuh ter la zeitin khin dah kan miphun hi a funtom khawh hna la timi kha kan rian cu si ko. Le eight program kan nei le mah eight program zong hi an dang ngai. Tahchunhnak ah pakhat deuh ka van chim cangmi kha cu Chinland internship kong kha si. Mah kha atu ha kan kan van i ruah cuahmah lio pi si. Atu Chinland internship ah hin kanmah kan president mah cu kanmah board kanmah board member pakhat Canada i ummi le Stanford University America ahcun sianginn a ṭha cem tiah an auh ve mi PhD a kai liomi sianghngakchia pakhat he khan anmah pathum kha i tuai in khan mah he an rak an rak ruah cuahmah lio pi seh. Ka rak chim bantuk cang in khan atu CBC USA kan pale te si hna seh, adang kanmah Chin miphun organization affect mi bawmh halnak zong tu hi kan tuah cuahmah lio pi ka si ti kha van chim ta ka duh. Le adang program hi zei khi dah kan focus deuh ti ah khan cun ka chim cang bantuk in khan cun CYNA kan rianpi hi cu kanmah Chin miphun America ummi hi zeitindah kan ṭhanchoter khawh hna lai le kan miphun sinak hi zeitindah kan funtom khawh lai, mah kha kan rian cu si ko. Le program tete nih khan cun a focus bikmi kha cu mah kha si ko ti kha van chim ta ka duh. Le second question na ka halmi kha cu convention le kha a van si le convention khan ti bantuk in khan kum hnih voikhat kha tuah kha kan i timh luangmang mi cu si. Le atu kum kha Indiana khan kan tuah khawh, Pathian thong le atu mipi thong khan tlamtling tein kan tuah khawh. Le atu keimah pumpak nih atu ka van chimmi cu keimah ka ruahnak si mu, CYO in i ruahnak si lo ti kha van chim ta ka duh. Keimah pumpak nih ka ruahnak ah hin cun atu ka le USA a ummi mino Chin mino kan ṭhan tikah hin kan miphun sinak he kan thlau thluahmah ti kan ka hmuh. Biatak te van chim ko ahcun a ruang cu tam deuh kha cu Lai lei khan a ṭhang bal lomi kha kan si. Ka kan rak ka han a chuakmi, ka han a ṭhangmi si lo. Malaysia ah kan chuak, Lai lei ah khan kal ta lo, ton ta lo, kan pi le kan pu theih ta lo, kan kan nu le kan pa an nun ning van hmuh ta lo in khan ramdang pi khan kan ṭhan caah khan tlawmpal cu kan herh ngai ko. Le mah kha kanmah palh zong seh, a caan ahcun nu le pa zong nih khan zei ka ti la thazaang kha an van pek deuh ti hna lo caah khan kan holh siseh kan miphun sinak kha kan thlau cuahmah. Le keimah pumpak nih ka hmuhnak ah hin cun atu tiang ah hin cun kan mino a cheukhat tam deuh hi cu zei ka ti la CYO convention an rak rat tikah hin nuamhnak ca lawng ah an rak ra ting khan ka hmuh deuh. Nain a cheukhat a tlawm deuh van ti ko ning law a tlawm deuh small majority nih small minority nih khan cun an rak rat tikah khan cun kan miphun sining theihhngalhternak deuh ca ding le zei khi dah keimah pumpak nih hin kan Chin community ca hin ka tuah khawh lai timi ruahnak lungput in a rak chuakmi zong an tampi ve ti kha van chim ta ka duh. Nain keimah nih ka chunmang, keimah nih ka ruahchanmi, ka duhmi khi cu kanmah mino Chin mino ka a ṭhangmi ka a chuakmi kan si zongah Malaysia a chuakmi kan si zongah Lai lei a kal bal lomi a um bal lomi kan si zongah khan zeitluk in dah kan miphun si kan miphun kan nunphung kan holh funtom theih hngalh he a biapi timi kha pakhat cio in khan thei hna usih law a seh chih hna usih law ti kha ka duh. A ruang cu kan miphun sinak kan thlau si ah khan cun khi kanmah Mirang holh man chim ko ning lo cu individuality timi khi a um ti lo. Tahchunhnak ah Chinese immigrant pawl khi Taluk pawl he ka han immigrant an rak sinak hi kum saupi an um cang. A cheukhat khi cu Taluk holh hmanh khi an thiam ti lo. Mirang khi kan si ko ti in khi ai timi kha an tampi. Mah bantuk dirhmun khi phanh khi cu ka duh bak lo ti kha van chim ka duh. Keimah nih ka duhmi cu integration tu kha seh assimilation si loin khan Mirang holh in mah kha Lai holh in van leh kha cu a har ngai. Assimilation kha cu Mirang miphun si ti khi si ko cu le integration kha cu kanmah kan nunphung kha Mirang nunphung hi khan fonh i a pahnih in khan nunpi ti ding mah kha keimah nih cun ka dirpi mi cu seh. Like atu hmailei siseh Pathian nih a rem i CYO convention hna kan tuah tikah cun kan Chin mino pawl zong kha an rak rat tikah khan miphun dawtnak lungthin te he khan rak ra hna seh ti ah khan keimah nih khan nawl le biacah kha ka van duh ve hna. Ka va chim zong sau lai. Tampi kai lawm. Siseh, ṭha tuk na ka lehmi ka lawm. 25 charter in nan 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 um lok avai nan um tinak kha si. A member zah tu kha cu nan vun thei theih dih awk ṭha cia lo tinak tu khan a si. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ka hawile pawl zong kha caan vun tinh kha hauh ve ca khan ka hawile sinah vun kal hlan ah atu hin vai ah icon win idol winner kha ka vun sawm ṭhan lai ti hlasak dingah farfar tuzan cu vai ah interviewer hna kha a herh cu vun ṭuan ve te lai he ka hin icon idol winner tu kha caan kan vun pek ṭhan rih lai. Mah din khan Pu Henry vai ah siseh Pu Fung kha vun i tan te law secretary zong kha kan secretary zong kha nangmah nih na siaherhmi kha vun hal ṭhan ding khan ka caan na vun lak te lai. Ok, siah cun atu ka sak ding nih hin thisen au aw timi si lai. Kan sound system a simpi pah lo le ruah zia rak kan thiam u. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai ee. Kan tuar kho lo, kan ruat kho lo Bawipa. Fanu fapa thisen le nun liam zo ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian. A bel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin fapar chan hei cuan zawn ah nun nih celh lo kan zaangfah ko Bawipa. Thinlung a kuai kan ram hi a rawk len lai. Kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu. A bel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram dam lai ṭhat lai ka cuanh zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zeican a rau rih lai tiin ruahchannak he kan ram ca thlaza ka cam. Bawipa khuakhan hi theithiam a har hringhran e. A vel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. A bel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Bawipa. Amen. Ni lawm taktak si. Nawl in zai. Bawipa nih ram le miphun ca in hmang chin ko seh. I hlawn tu kha Miss CYO a lo lo ya ti sia cun Miss CYO ah cun an thim mi hna cu keimah nih ka hi i pian ning tiang mu. Mui zong ah dawh lai, a tungtai zong ah dawh lai, biachim holh zong a thiam lai an ti an pekmi bak si tuzan ah a biachimmi tlawm tuk i ma kha kha rak i ring cia seh tam do in a holh te lai ti khan cun a kiar lai lo a lawng in a kiar lai lo mu. I siseh kan i lawm taktak hi si. Cun ka hin kan fanu Susui zong kan zoh i kanmah Lai kan fale pawl hi nang aw bantukin confident mu pakhat le mah le mah i zumh ngamnak ngei cio hna si ti ka duh. Bia timi cu ka lawng in chim na ngah lo i kan mithmai hrimhrim nih khin mah le mah confident ngei te kan chim khawh ah khin tampi mipi kha kan huap khawh hna timi khi a lang ca khin ti. Tuzan caan ah na biachim na holh rel ning i nangmah hmai ah fak si lo a dik bak mi si i ram le miphun caah Bawipa nih hmang chin seh. Cu lawng si lo nangmah bantuk mino hna hi tampi kan herh hna ti zong kha vun chim ka vun duh i tlawmpal te biadang deuh ah ka vun pial ta lai i tuzan kan fale nih nan vun theih le nan vun lau sual lai. Atu hi leiba cawh caan si leiba cawh lei ah ka vun kal ta lai. Hakha holh hi leiba cawhnak ah ṭha bik an ti caah khan leiba cawh lei ah ka vun kal ta lai. Hi tuzan caan ah kan thawk in atu tiang ramchung ramleng a kan zohtu u le nau nu le pa hna nan zate zong kan i lawm. Kan chim zungzal mi cu media siseh, tlangau siseh, mipi nih ni tel lo ahcun tlangaunak kha a tlamtling lo. Tuzan caan zong mipi nih na kan telpinak ruangah kan tlam a tlinnak a si. Cu lawng si loin a liamciami caan zongah chawva in nan kut nan rak samhmi tampi Rungtlang au thawng hmangin nan rak nan kut samhmi tampi kan ralkap hna caah kan rak kan rak hmuhmi tampi rak um. A pe ciami vialte nan zapi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Ni tuzan caan ah update tuah ding te hi pakhat te lawng kan ngeih caah kan vun update hlan te ah leiba kan vun cawhnak nak a si. Zeihmanh leiba cu nangmah keimah ahohmanh leiba cu kan ngei lo. Sihmanhsehlaw kan ram nih a herh cang a ti ruangah tu lio ah ral a tho i ral kan doh ruangah nang le kei leiba kan ngei. Zan caan ah kan in halmi leiba hi kan nu kan pa leiba si loin ram le miphun caah kutsamh dingin leiba bantukin zan fatin te kan rak aunak a si. Mipi zong nih kan aumi a rem lomi tampi lai sihmanhsehlaw a herh caah hihi chawva hi an halnak si ti zong kha rak kan ruah thiam piak u. Hlasak zong aa tel bantukin biachim caan zong um lai, leiba cawh caan zong um lai. Ya ti cun media nih aa tinh taktakmi cu kan chim zungzalmi kanmah Hakha peng CDF caah khuazei in dah extra money a hlei in tangka kan hmuh khawh lai tiah kan kawlnak hmunhma pakhat zong a si caah leiba kan in cawh ṭhannak a si. Cun tuzan caan ah comment pek a ṭhawng ngaimi kan um natein nan min kan hmuh bal lomi tete zong nan rak cuang i phundang ruat loin na rak i hummi te kha tuzan cu vau ruang si loin Rungtlang au thawng ah rak sam ve ko zaangfahnak tein vau ruang lei si loin tuzan cu kanmah Rungtlang au thawng lei ah thaizan lei tu ah vau ruang lei na kal ṭhan te lai timi kha capo biatak bantuk zong in ka vun chim duh ṭhan mi si. I tu vial cu siseh law update tuah ding pakhat te kan ngeihmi ka hin Biak Lian Lungnam nih 150 Hakha CDF caah a rak thawh i hi Biak Lian hi kan chim rih lai kut kan bengh hlan te ah zan fatin te hi zakhat 150 200 tiin a rawn peng i rel hin a tam tuk cang amah a tluk a thawhmi hi kan um lai lo ti awk khi si cang i Biak Lian zong na cung lawmhnak tampi kan ngei ram le miphun caah comment vi khat hmanh na tial lo na mui hmanh vi khat hmanh na lang bal lo na tein na min cu Rungtlang view ah cawn na ngan ni zan zarhpi zan paoh ah a lang peng cucu na chawva ram le miphun ca na peknak san si tuzan ni 150 na rak hmuhmi zong hi tlamtling ding kan hmuh na cung ah lawmhnak tampi kan ngei tinak ah tuzan view chung a cuangmi kan zate nih kutbengh bun van dong ta na usih. Siseh cucu chawva lei update kan van tuahmi le kan lei va cawhnak cu siseh law tu ka dang deuh ah kan vun kal ṭhan lai i nu tawi kha tuan do i na vun sakmi Zion kutka na vun sak ah khan ka mitthlam ah phut tiah vun cuangmi cu Chinland Club nih an rak sawmmi hna ah kanmah Rungtlang au thawng in kan singer pakhat aa tel ve Ṭha kan ti te. Ṭha kha ka mitthlam ah phut tiah vun cuang i cun mah hla te hrim kha keimah zong nih kuar tuk. Cun ka fapa kum hnih te si hmenh nih khin a sak lengmang mi si khin na vun sak lio hrim ah khan keimah zong thazaang ka la i minung cu taksa le thlarau in a nungmi kan si caah taksa lei zong in thazaang lak hau thlarau lei zong in thazaang lak hau kan ralkap hna zong nih tuzaan hi a kan zoh min tampi nan aw nan zai zong hi kan ralkap hna nih an rak rel an rak zoh cu lawng si loin zeitluk in dah an lung aa rual i ram le miphun ca an i pek timi ralhrang hna zong nih hi Rungtlang Au Thawng hi zan fatin a kan zoh ka zong kha rak philh hlah u. Laimi an si. Natein atu tiang an lung a fim kho lo i ralkap chungah ralhrang sinah aa bawm i holhless interpreter Chin to Myanmar an leh piak lengmang ko hna tu tiang hi kha hna zong nih khan rak theih ko. Siseh a si ahcun um, QA or A an hei ti te biahalnak lei ah ka vun lut te lai i ka khan sasui kha ready ten rak um law pahnih te vun hal kan vun duh ve i Ka palh sual si le nanmah uh, CYONA zong nih uh, rak ka ngaithiam u law i ka palh lo cun ka ruah kei bak bak hi ka theihmi si ve ta ca khan mu. I a donghnak bik hmanung bik CYO uh, conference nan tuahmi kha Indiana si loin North Carolina Charlotte ah tuah ding tiin ka rak theih i khakha zei ruang dah a tlamtlin khawh lo i Indiana an ṭhial timi te pakhat. Cun a pahnihnak ah i na vun chimmi na bia chung te khan ka vun lakmi cu aa Khrihfabu base cun mah le local base to nan kal tikah Local i ummi pawl nulepa cun zei pawl hi dah uh, community ma uh, charity phun ma pakhat khat um selaw zei nih khin dah nan rianṭuannak ah an bawmh bik khawh hna lai timi te kha a fiang ko rua ti ka ruah. Mah pahnih te kha vun ka let ta law cun hnu ah a herh ti ning in kan peh ṭhan te lai. Ka lawm. Ka kai lawm tuk. Si, uh, kanmah nih kan rak timhnak ah khan cun 2023 tu kum convention hi North Carolina ah khan a rak si ding cu si. Mah kha 2021 lio ah khan cun bia kan khiah ning ti kha si. Nain kanmah board member rian a kan khinhmi local chapter he i pehtlaih i North Carolina local chapter he rianṭuanṭi i uh, North Carolina chungah khan hmunhma kan kawl tikah khan kanmah caah khan a rel lomi kha a tam ngai. Tahchunhnak ah bawlung chuihnak kun hna kha kan hmu kho lo. Kannih cu midang nih a kan theih pahmi nih khan cun convention ah hin Lai mino he Chin mino he minung thong hnih leng he an rak ra tawn. Mah caah khan bawlung chuihnak kun zong he field he a tam bik ah a tlawm bik ah pahra tal cu kan harhmi kha si. Le mah kha North Carolina he cu a van hme deuhmi state kha si fawn. Le mah caan lio ah khan kan van chiat ma sing ha. Atu amah government lei nih khan atu bawlung chuihnak kun paoh kha renovation ram lio kha an rak tuah mah cu an rak tuah cuahmah lio pi kha si caah khan bawlung chuih taktak lo CYO convention van tuah ding hi cu a si kho lo ting kan ti caah khan atu Indiana le uh, Dallas kha kan rak chawnh hna. Lama mah kha bia kan ruah dih hnu in khan Indiana nih khan ah kanmah lei hi a tlamtling ko la tiin khan Indiana nih khan an kut kha an rak samh le ka hin kan tuahnak cu se lama kha cu atu hmunhma kha a van uh, chat lo deuh caah khan city kha van chim ta ka duh le uh, na question pahnih kha ka van ka van philh lonak ding caah ka pa zaangfahnak tein khan van nolh ṭhan la tunai te kha ka van tlau deuh rua ka ti. Okay. Um, CYO kha local zong in khiti khin state zapi ten i phone i tuah lengmang mi conference caah khan uh, tunai ah nangmah na bia i na vun chim mi ah khan cheukhat cu nomsaih duh hna rong rong an ra mu cun cheukhat cu lungthin takin zapi te in an ra na ti caah khan khakha bawmtu nan herh timi kha a lang. Cucaah cun anmah le an khua an state cio nih khan zei bantuk phu khi dah um selaw asilole zei bantuk khi dah um selaw mah zei nih khin dah kha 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 pawl kha nanmah caah aan bawmh khawh hna bik lai timi te kha ka vun hal duhmi si. Sa kai lawm tuk. Keimah pumpak nih ka ruahnak ah hin cun nu le pa, kan pa le te, kan nu le te biakinn lei zong an siseh, kan upa le te deuh nih hin thazaang hi na kan pek deuh hrim hau ko ti khan van chim ta kha ka duh. Zei ruangah dah CYONA convention he kan neih tawn ah hin buaibainak a chuahnak a ruang le atu thil a van rem deuh lomi a chuahnak a ruang bik hi cu kanmah Chin mino he zei ka ti la pakhat le pakhat upatnak he kan nei tawn lo. Le mah kha kan nu le kan pa nih nan rak chuah ve, na kan telpi ve, kan pi le kan pu nih nan rak chuah ve, na kan telpi ve si ah khan cun kanmah mino zong nih khan hi bantuk caan he kanmah nuamhnak ca caan si lo, kan miphun konglam theihhngalhnak ca ding le kan miphun dawtnak langhternak ca ding hmun a si timi zong kha kan i fiang ve hnga. Le mah ca khan keimah nih ka ruahnak ah khan cun kan nu le kan pa si hna seh, biakinn lei zong si hna seh, churches biakinn lei, business owners lei zong nih khan si hna seh, upa lei hrimhrim nih khan thazaang na kan chuahpi ve hau, nanmah nih khan support na kan pek ve hau ti kha van chim ta ka duh. Kanmah organization cu si lo nain khin atu Falam lei nih khan an rak tuahmi Lai puai khi zeitluk zei caah dah mah ti khin puai an tuah tawn tikah khin buainak a chuah bal lo tiah khan cun annih kha cu Lai puai kha cu Falam lei nih deuh nih khan an tuah deuhmi kha si caah khin annih kha cu Falam an nu le an pa si hna seh upa lei deuh nih khin thazaang kha an rak pek tuk hna. Mah caah khin Lai puai te pawl ah khin buaibainak zeihmanh khi a um bal lo. Mino lawng si hlah nu le pa zong an rak chuak. Atu community leader kan pa le te kan timi zong kha an rak chuak ve. Le mah bantuk in khin hmailei zong cu kanmah nih kan ruahchan mi kha cu kan pa le te CBC USA lei si hna seh adang organization lei kha rak chuak ve u. Local chapter lei i a ummi kan nu le kan pa zong kha nan fale te kha thazaang kha rak pe chin lengmang hna u. Atu CYO convention kan tuahmi hi mino ca lawng ah sabak lo ti kha van chim ta ka duh. Nu le pa zong rat khawh nga tukum le bong hna kha cu van ceu mang hna kha kan sawm. Atu hlasak thiamthiam kan nu le kan pa nih nan theih tukmi hna annih zong kha kan sawm hna cu lawng si hlah. NUG lei zong in kan sawm hna. Khi special guest kan sawmmi hna zong khi kan ram le kan miphun caah rian a ṭuan bakmi kan sawm hna le a ruang bik kha cu kan miphun sinak cawisantertu le kan miphun sinak dawtnak langhternak caah kan tuahmi kha si ti kha reminder kha pek ka van duh. Mah ca cu nu le pa kha zaangfahnak tein thazaang chuah kha i zuam cio ko hna usih. CYONA kha support na kan pek si ah khan cun kanmah zong kan rian kha a fawi deuh la, nan fale te zong zeikati la Pathian nih duhnak lam lei tu ah khan kan kal deuh lai ti kha biacah ta ka duh. Kai lawm. Siseh, Sisui, an van halmi te tling tein keimah ka ca cun a tling ka ti mi pa mipi ca cun tling ma tling lo tu ka thei lo mu. Kei ca cun kan halmi ca tling ko ka ka lunghmuih ko i ka lawm i tlawmpal te vun i din ta ve lo tu hi Rungtlang au thawng kan singer khuasik cang. Tuzan ai hin minung pathum keimah telin ka hin sia peng siseh farfar siseh kan thil hruk ning hi kan in upatnak hna cu lo kan ni hi a kihnak ram do kan um i ti. Kei hi New York State ah ummi ka si. Nan rat tawn nan ra bal lai. Kei hi Buffalo Niagara Fall pi umnak ah khan a thu diarmi ka si. I Niagara Fall hna nan rak phak si ahcun pehtlaih khawh ka si ko timi te zong kha vun chim chih ka vun duh. Cun sia peng zong han i Chicago mi si khuasik cang mi si tu leng ah thu rua ka ti angkilum pi a farfar zong hi kihnak ah um ve mi si caah tuzan ah khan rak kan theihthiam lai. Tuzan ah kan ṭhutmi kan fale si u mipi zong nih upat lonak thil hruk lei in kan in ngei hrim hna lo, kan in upat ko hna timi te kha vun chim ka duh i farfar kha a boring lai caah zaangfah tein tuzan in na kenmi fung hnihnak te kha sa ding in kan vun sawm ve. I hlon hlon kha rak i ready maw zei dik a ra lai kha mah hla sak dih khan. Hung ka lawm. Hna tu nih khan nih khan vun sa kho selaw ti kha kai nih cun ka du tu caan cu tampin a ruang a aw nga ngai ka cim lo khi a tampi kan sak piak kho selaw ti kha ka du tampi. Na vun ken ta maw? Na aw din tuk ko. Ah, okay, okay. Siseh. Okay, siseh. Kan i lawm tuk. Na khan te kulal pi pa nih khan rak chim cang bang khan te maka kan group zong ah hin khi na ti khawh tawk te kha hlasak kha na kan telpi lu ti zong kha keimah pumpak in khan kan vun sawm ka lawm tuk. Pathian tu nih in hmang chin ko seh. Okay. Te farfar kan i lawm. Hello, kufar ka lawm tuk ve. Nang nangmah na upei ṭha deuh cu. Hniang hniang aw ka theiter. Sile a donghnak ah cu hmun cu timi si lai. seh. Amen. Sa deuh deuh. So far so good ti sang ko he tha chin chin lengmang ko. I kan caan tampi kan ngei. Tu pahra nan kan tling rih lo e ti. Kan mah Rungtlang au thawng nih a tlangpin kan kal ning cu 11 tiang hi kan au tawn si. Caan tampi kan ngei rih timi kha pakhatnak bik ah vun than ka duh i Hlon Hlon kha na ready maw? Are you ready? Na aw ka vun thei lo ka fa. Oh, ka ready. Ah, la man na sak lai, bia dah kan hal lai. Ha sak cu kan tuah piak deuh kho lai lo. Okay, siseh. Okay. Asi ahcun tlawmpal te ta hnih thum te kan nan nan lo kha mai sound system ka tlawmpal te nan vun ka ṭhan lai ma ka aw a vun ṭhan ko. Hello? Okay. Ka lawm. I phundang pian na ruat lai lo maw? Ke lungthiang tein kan hal ko lai i na thin zong hung lai lo, na ning zong sak lai lo. 2023 ah Miss CYO bak a ngah man si caah zei ruang dah na ngah ti cu kan in hal ti lai lo i na ngahnak a ruang hi nungak na si caah khan tlangval zong na theih an duh lai i zeitluk in dah CYO hmak petu zong hin thiam zei bantuk dah an zoh timi kha tuzan caan ah theih an duh cio lai tiah ka ruah. Keimah nih keimah lawng nih ka duh si lo in te i nangmah na min fak pakhat na chim lai. Chim awk ṭhat cun cun na nu le na pa min chim awk ṭhat cun na chim lai. Cun na khua min na chim lai. Tam tuk lai ma? Tam tuk lai. Tam lo te. Okay, ma cun na hei na tung na pesan kha na chim lai. Cun na tai zeizat da si na chim lai. Cun na sum kha zat da si na chim lai. Donghnak bik ah nangmah nih hi CYO i Miss CYO ka ngahnak hi cu mah ruang te hin a si ko rua timi nangmah nih na lunghmuihmi na na ruahmi te kha na kan chim kho lai ma? Mah te cu hal kan duhmi si ka lawm. Si ka min fak cu Hlawn Tin Par a si. Ka nu min hi Mang Hlei Iang, ka pa min hi Tlang Hnin Thang. Ka nu le ka pa an pahnih lei hin Thantlang peng Tahtlang khuami kan si. Ka tungsan hi 5 foot 4 ka si. Pound 120 ka si. Ka kai thei deuh ve lo. Okay, a poi lo na theih lo mi cu poi lo. Zei ruang ah dah mahi Miss CYO hin na vun ngah tiah nangmah nih naa ruah tiah? Mah Miss CYO nih title ka ngah ti ngai ruahnak a ruang cu ka nu le ka pa ka hawile pawl zong Laitlang a ummi ka pi ka pu ka chungle pawl nih hin fak piin thla an ka campiak ruangah a si ko tiin kai zumh. Kan chungkhar hi Pathian a bochanmi kan si tiin ka hmuh i kei ka ruah ning ah hin ka pa teinak ka ta a si lo zongah hin na duh ning in tling ko seh tiin thla ka rak cam peng i ka nu le ka pa ka chungle pawl zong nih hin biaknak lei in hin Miss CYO ah nai zuam tik zongah hin Pathian hi i tel peng i tel peng tiin an ka nawl peng i thlacam philh hlah backstage na um zongah hin na hawile pawl hi thlacam sawm peng hna tiin an ka chimh peng i ka biaknak ruangah hin teinak ka hmuh tiin ka zumh ko. Eh, tha tuk. CYO Miss CYO i laksawng na ngah bantukin tuzan caan zongah zaangfahnak tein kan zatein kut benghnak vun vun dong piak ṭhan hna usih. Pui hnihnak a vun ngah ṭhan i te. E, keimah nih ka vun pek ve. A height le a pawng le pawl kha aa vun i hmiah ko caah khan a ngah ding hrim si. Cun Pathian a duh. Cun nu le pa nih thlacamnak in siseh thazaang an pek i sports an pek nih rak ṭha tuk timi a fiang. I donghnak bik ah pakhat te hal awk ṭha ko rua tiah ka ruah i te. Bawipa nih rem a ti ahcun innchungkhar lo cun na um te lai lo, innchungkhar cu na va kawl ve te lai caah Lainu caah Lai Laipa Laipa ca Lainu timi kha naa hrawm kho ve ko lo ma? Ai ham ve ko. Okay, siseh. Lawm tuk i tu vial cu kei vun hal khawhmi si selaw ka hin tuzan caan ah ka hin secretary siseh, cun Hlanlon siseh, cun nu tawi zong siseh, nanmah le nan caan cio ah ṭha tak kan caan na kan hman piak, bia lehnak na kan tuah caah kan i lawm tuk timi kha ka vun chim duh i tu cu ka rian ṭuan ṭi hawi sia peng sinah caan ka vun pek tampi ka lawm. Nan biahal, nan bialeh cu ngaih nuam bak he. Kei cu tunai kha susui kha ka vun in palh hoi cu vai ah zahan masi tian zan ha tian zan te tlang khat bak a sapi kan thu i hman zong ka vun in thlak len hna ka vun in philh ṭhan cang tu kha ka lung loh ning hi mu ka tlanval lio sela cu kan theih ngai hnga nan atu kha Naka star Naka e minthang bik paṭhawng bik an ti bak mi nih Susui nih ra ṭhan ko seh ti sin 2024 ah Lai paṭhawng pawl he zuam cawh ding bang ka rak choi ṭhan lai ti ko he. Zeitin dah na ruah ma kha? CYO bak nih khawsa nan rak kuat mi se calling letter nanmah thawng in annih zong hika hin rak phan ne. Cucu ra ṭhan ko seh. 2024 na ti lai maw? Ah, CYO kan tuah ṭhan tikah tah kan sawm ṭhan te lai tiah dan na vun ti hnga? Se ka pa Henry ma kha na van na hmai ka van hmuh ah khan ah ka theih bal mi ti si ko la ti ka van ruah pah ve nain van pah ding kha le zo che la ka ti le zeihmanh ka van chim ve lo tunai comment na rak chim mi cu ah sabal la lo tiah ka zum ko mah ting tiang ka cho nain ah Se Nagaland lei in a kan tlawngmi Venezuela le a Khozo cungah kan lunglawmhnak tampi kan ngei. Kanmah CYO NA nih khan tukum CYO convention pehnak ca ding ah kan rak sawm hna. Le naite zong kha WPC nih an cah ve hna. Le naite zong kha an rak ra le kan i tong kho ve hna le Pathian nih a rem ko ti si ah khan cun an rat ding cu si ko tiah ka zumh ko. A ruang cu uh, zei ka ti la na ka len ka cho kanmah unau tiin khan Chin miphun nih unau tiin kan ti ve mi hna an si ko le an tel khawh sia khan cu tel ko hna seh Pathian kut cungah um ko le mah kha Pathian no si ko. Mm. Ni lawm sisa mino zong nih hiti hin lunghlai tein nan vun don hna nan rak zohkhenh hna a ṭha tuk anmah zong mino hna nan cawlcangh ning an in zoh hna tikah an i lawm tuk timi zong kha chim ka duh e. Cun tunai pufung nih vun halmi chungah na lungput, na hmuh ning, experience na vun chimmi te zong kha uh, IOM International Organization Migration nih research an rak tuah an hmuhmi chung i ca an rak ṭialmi le na vun chimmi kha aa pehtlai ngaingai. E, mah an chimmi chung le na chimmi chung khan keimah nih ka zawn in pathum in ka vun peh chap lai te a rak ngaimi zong kha bia sau vun ti lo tein a herh ngaimi si cang vun peh chap lai. Hrai thlalang hrai chung khan ti khi atu nan ṭin bak khan silole nan umnak bak khan ti kha thlalang hrai chungah pathum an rawng u ti si. A pakhatnak kha chiti rawng u, chiti na rawn chih le ti si hrai chungah khan. A pahnihnak kha ayawng na duh le sen na duh le na duhmi khala paoh na rawn chih lai ti si. Cun a pathumnak kha cini, sugar, thanthling khi na rawn chih lai e. Mah kha khan vun zoh tuah ti si. Mah kha vun zoh law mah pathum chungah khan pakhat ah immigration vialte US, Europe, Australia khuazei ram na va pem paoh ah mah pathum chung khan pakhat ah naa cang lai ti si. Mah pathum chung khan nang zei bantuk dah si na duh bik ti si question cu. Mah pathum chung khan si na duh bik mi na si kho. Nangmah nawl si, the choice is yours. Ti kha si. Cun kan si cuahmah fawn atu he kan si rih lai, kan si cuahmah fawn, kan si lio, kan si zungzal lai timi kha uh, chimchih ka vun duh. A pakhatnak kha chiti he cawhmi kha Laimi Chin aa timi paoh paoh nih kan si lo ding ah tuzan caan ah chimchih ka rak duh. Atu a si nan um lio zongah nan lungput a si caam seh ti ka duhmi mu. Chiti le ti cawh timi kha hrai kha US he se Europe he se Australia se namah le nan umnak cio kha si. Mah chung ah khan chiti na cawh cun zeitik hmanh ah ni fan le lo ti si hrai pakhat cung nam zongah ti kha dang tein um lai e. Chiti kha dang te nam lai ni fon kho lo. Mah bantuk miphun kha a ṭhangcho bak lo mi si ti si. Laimi kan si, Lai pumhnak te lawng a pumh ding. Lai holh te lawng holh ding, zei holh hmanh cawn chap lo ding. Lai holh theih cun za ko tu chan ah telephone um cang e ve Mirang holh thiam zong hau lo, cawn chap hau lo, hngalh chap hau lo. Kanmah Laimi te hi kan za ko timi ruahnak ngeimi a ṭhangcho lo ding miphun chungah ni tel ti si ma kha. Kanmah Laimi thang salong Korean va sia Japan sia mu. Mah ni tel. Atu khin zoh hna law sa ṭaih hmanh ah post office hmanh ah ca pek thiam lomi Spanish holh holhmi na hmuh hna lai. Mikhin tampi zeira zei ruangah an holh kha kan man khawh si tikah holh dang cawn chap an i tim ti lo mu. Ma cun a pahnihnak cu color. Color kha hrai chungah khan color na chiah lai e. A pia yong blue color na chiah cun mah hrai ti kha blue ah a thleng lai. Red color na chiah cun red ah a thleng lai. Mah kha mi zei phun dah an si tiah cun US ah rak phan i Laimi a si a philh i a thil hruk lawng si loin a holh tiang kha Mirang holh an holh i Lai a sinak identity a thlau cangmi kha mi tampi dawr an hmun a lai. Khoi kan dan rat oh ka nu le ka pa cu vein tokon rat ko cu Vietnam in tokon rat cu ko cu ke cu ka ka chuak Vietnam holh ka thiam ti lo timi pawl kan hmun a lai. Ah ka nu le ka pa cu Taluk an si kei cu ka si lo hi ka han ka chuak i Taluk holh zong ka thiam ti lo timi kha tampi nan hmuh hna lai. Mah kha a tlau dingmi miphun khan si. Hi ka ram chung a ngan tuk a kauh tuk tikah khan a dolh hna ram nih a dolh hna tikah an identity in tlau. Zei miphun an sin ni thei ti lo. An mui zoh khan le Taluk an lo Japan an lo na tein an holh an ca an zeizong vialte kan philh dih i Mirang bantuk an i cang. Mah bantuk zong kha Laimi nih kan si lo ding a biapi tuk timi zong kha tuzan caan ah chim ka duh. Sinain a pathumnak cu mi zeidan si tiah cun ti thlalang hrai chungah an rawn i thanthling cini hang mu sugar an vun ṭheh tikah vun cawh law ti lo sinain kan din tik lawngah a thlum i aw ya mah hrai chung i ti ummi te hi cini per ka tel hi thanthling per ka tel hi ti kha kan theih. Mah bantuk miphun khan ni si khan ni zuam bak lai ti si. Mah khan tampi ve. Mah bantuk miphun kha a fimmi miphun cun si ti si. Mah kha kha hi ti zo bak cun yam hi Lai ma sing ha Mirang da sing ha American ma sing ha ti thei ok lo khin um e an thil hruk te hna zong kha. Sinan atu bantuk CYO tuahnak hei ti bantuk mah cu cun Chin Amyota nih Chin National Day hei ti bantuk nupi ṭhit hei bantuk concert hei ti bantuk khan Lai hla zong sa kho Lai holh zong fiang tein chim kho tuzan in kan in auhmi hna CYO nungak pathum bantuk khan in si lai cu mah hna pawl kha an um ve ti si mah ca cun Mirang sinah Mirang holh khan mah tluk bak thiam ding an thil hruk zong mah tluk in an ca zong mah tluk thiam ding an degree zong mah bantuk ngeih ding Laimi kan sinak Lai holh le Lai ca le kan culture vialte zong kha thlau lo dingmi miphun kha si hna usih ti kan duh. Mah vialte cu na chimmi he pehtlai in chapchih ka vun duh i atu cu hlasaknak ah lei ah kan kal i farfar kha chuak cang te. Cu ahcun okay cu ti si ahcun atu cu vei nih Miss si hlawn hlawn ma si maw ni tawi? Mah kha kha tu cu Miss si wei au sinin a siaherhmi a chim khawh tawk a sau a tawi kan ti lo a lung chung in a ruahmi kan ram le kan miphun meithal tlaih bakin an nunnak thap in rian a ṭuan liomi hna caah bia cah na duhmi hna tlawmte na vun kan chimhnak caan si lai. A dih le cangka tein Miss Idol CYO Idol nih hla fungkhat na vun pehnak caan si te lai tampi kan i lawm. Mute na mute unmute vun tuah ta. Vun remh pa ko caan poi lo poi lo zeihmanh hmai khal a ding lo ama balte nu tawi kha kan in force tuk sual maw hla hna na ngei rih ko lo ma? Hla cu fung thum lawng sak ding in a van ka ti nain ka van kawl khawh ko. A chim bia chim kar ka van i kawl lai mu. Seh si seh an in force tuk hna seh rak kan ngaithiam mu. Okay. Uh, Ka van chimh duhmi hi cu ka nu le ka pa fanu ka si bantukin hin Chin miphun, Chin state fanu ka si. Um, mah ruangah hin kan ram, kan Chin state hi ka lungthin ah hin a um peng. Uh, kan Chin nusal, kan Chin pasal ṭha nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei, upatnak zong tampi ka nei. I also want to ask all my brothers and sisters that we do not forget the importance of our roots. Aho kan si, Chinmi kan sinak hi kan philh lonak a biapi tuk tiin ka ti. I want to say I'm so eternally grateful and so indebtedly grateful to the brave soldiers, to the brave young women and men who are sacrificing their lives, frontline, dedicating their lives for the freedom, for the lives, and for the future of our children, for our state, and for our A thei ko, a thei ko. Na, in chim ko. Si, kan miphun caah hin, kan ram caah hin a nunnak a pekmi kan Chin nusal ṭha, kan Chin pasal ṭha cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Ka u le nau hna, kan ram dawtnak hi philh hlah u sih. Kan ram caah hin kan nunnak kan pek kho lo zongah hin kan lungthin in kan thlacamnak in hin hrelh hlah hrelh hna hlah u sih tiin kaan nawl duh hna. Sikhat tein online rak ngaimi pawl kha hla kan zoh lio e. Hla ngai ding in vun kan hngak ta rih u tiah kan vun nawl kan vun in duh hna. Vun ready ko kha. Okay. Te hi tunai te ka van sakmi sinan ka van i palh sual le ruah zira ka thiam ka van cawng colh lo le. Bawipa rian thiang ṭuan kai tim tikah ka fimnak le thiamnak nih tlin lo, ka sining le ka ruahnak nih phan kho lo. Ṭhathnemnak nih zei ka ngei fawn lo, nun phuhrunnak tu in ka khat chin, beidongnak le vansannak in ka khat. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih ka nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chungnung mi. Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih nunnak an hmuh nakhnga. Khrih ralthuam he hmainawi chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuh nakhnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Ka phuan hnga dingmi thawngṭha bia le ka phuan dingmi bia le hla hna hi ka hmur le ka nih a tlinh lo caah mit. Mitthli he lungkuai in ka ṭap tawn. Awlokchong vansang in ka khan. Chim le phuan ngam lo in ka um ṭheo tawn. Hmanseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni ka nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nungmi Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih a nunnak an hmuh nakhnga. Khrih ralthuam he hmainawi chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuh nakhnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Bawipa bia nunpi kai tim tikah ka sining le ziaza nih tlinh lo. Ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumhawktlaknak le ka ngei lo, dinfelnak in le ka tlin lo, santlaihnak zong zeihmanh ka ngei fawn lo. Hmanseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih ka nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nungmi. Khrih Thlarau nih ka nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang. Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang. Mikip nih a nunnak an hmuh nakhnga. Khrih ralthuam he hmainawi chin si. Vawlei cung a hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuh nakhnga. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Kan i lawm, kan i lawm tuk hringhran. Rak ngaimi zong thazaang la lai tuzaan nih hla na sakmi vialte he Pathian hla lawngte, thangṭhatnak hla lawngte, thazaang peknak hla lawngte si. Mizoram ah khin love song sak a duh lo bakmi Lian Ding Pui um i mah zong khin a vun ka ngaihter ngai. I na lung chungah hin Pathian nih aw le zai a ka pekmi hi love song saknak cun a pam tuk. Thangṭhatnak hla lawng sa ko ning na timi hna si hnga maw? Na vun kan chim kho hnga maw? Si tampi ka lawm. Um, kei hi ka ngakchiat deuh lio na piangthar mi ka si caah mu. Uh, Pathian nih talent a kan pekmi uh, phuhrang phuhrang ma kan ti cu. Phuhrang a kan pekmi kha amah ca hmang ding kan si tiah ka hmuh caah mu. Na aw dim ngai. Hello. Thang ma. Fiang cang. Eh, nan van thei lo ti si ahcun ka chimmi kha. A cheu tiang kan thei a cheu tiang. Oh, okay. Oh, pahrang nih Pathian nih hin mu awzai hlasak khawhnak te a ka pekmi si caah amah sunparnak caah hmang ka duh ve caah adang adang hla hla dang saknak in amah amah hla te hi sak kaa timhmi si. Ti ka lawm. Lawm tuk. Pathian nih hmailei zongah amah sunpar lianhngannak caan hmang chin zungzal ko seh. Hika zawn hin update tuah ding pakhat te um e. Pu Tlang Thang ma si Val Tlang Thang ma kha check in rak ṭialmi kha tu tiang cu an hmu rih rua lo hika zawn ah hin update vun um rih lo caah vun kan ngaithiam law cun na kuatnak zong khan vun i chawn chun law update kan rak tuah ṭhan lai. Cun hika zawn hin Pu Henry Chan Uk Thang nih na rak kan kuatmi kha kan hmuh miphun le ram ca na thawhmi si. Kan ram mino hna nih hriamtlaih bang tu zong khan i kap cuahmah ti thawng kan vun theih i thla zong rak campiak cio hna u law a zei ti a zei ti kan va doh zong ah khan dohtu kan si kha biapi dai te ummi kan si lo e dohtu kan si kha biapi kan ram hi zoh law Thantlang khangh dih Thantlang khangh hlan ah Hakha an kah Mindat an kah Kanpalet an kah atu ah Laitlang he ci hmi din kan timhnak he Ne Win chan in si cang an ong min lo khi si genocide in hai ci hi calo dih hna seh kan thah dih khawh hna lo hmanh ah ramdang ah zam dih hna seh mino vialte zam dih hna seh law tar le nu le ngakchia tang hna seh law kan duh te paoh kan tuah hna lai tiah ruahnak ngeimi hi hna miphun hi cu ca zong cawng hna hlah seh bawi zong ṭuan hna hlah seh mifim hrim chok hna hlah seh kan timi miphun in si zolo marang kai hlan ah nih cu sianginn ngei cang caan ngei cang an kan chimh bal ṭung lo thil hruk an thiam cang an kan chimh bal ṭung lo atu ah Mirang thawng in mifim kan si ve cang cathiam kan si ve cang tikah hnahchuah ziar ngai in hi hna miphun hi cu hlo dih ding tiah kan timi miphun hi cu kan ci hmi kan timmi miphun kan thih zong zeihmanh poi lomi mirhut kan si zongah aa lawmmi miphun hna kan doh hna lo kan tuah lai Laitlang cu Pathian nih kan pekmi si miphun pakhat kan si biaknak ṭha te ngeimi kan si ca ṭha te ngeimi kan si cun hi hna miphun cu kan doh hrimhrim hna lai atu cu hika hin secretary le khan kan vun kal lai nan president pa rat lo caah amah ca zong kha vun hal chih lawlaw dih lai teh Ka sin ah hin CYO kong hi tam ngai an chim, a ṭhatnak hi an chimmi zong um i a ṭhat lonak an chimmi zong um. CYO he keimah zong ka si khawh tawk nan thawk ka ting ka rak telpi lengmang ve hna tu tiang hi cu CYO nan cawlcanghnak ah hin a duye ngai ngai khan kan telpi hna lo na tein nan sin ah khan ka rak i tel tum ka rak in zoh pah lengmang ve hna ti mi kha ka caan ka rak pek pah lengmang timi zong kha chim ka duh e. Cu chungah ka sinah bia a phan lengmang mi a leng pah lengmang mi te cu CYO hi phiuh zong ah ṭha ko lo maw? Ram le miphun caah ṭhathnemnak zeidah um timi zong an um. Mah cun ah CYO a um lo ahcun zeitindah Laimi nih Laimi kan si zong han i thei hnga ma CYO hi um herh bak ta timi zong dam e. Cucaah cun hal kan duhmi cu CYO cu um ko na tein ya atu dothlennak caah siseh cucun dothlennak hlan zong ah pui rak cim ti Hakha cucun dang tete harnak kan tonmi zong kha a tampi Laitlang ah Hakha theng si lo mu Laitlang pumpuluk kan ti ko lai. Mah chung zong khan CBC CBC USA he kan rak thok ka ten atu tiang han cawlcang ngai ani pe ngai phaisa lei zong khan khen thawh len ti sia CYO hi dangai an cawlcanghnak phaisa thazaang in kan hmu lo e phaisa ngeih lo bia ma si hnga si lo le Kawlram lei tangmi Laitlang tham cu tiah bawmh duhnak thinlung an va ngeih lo khi ma si hnga timi kha secretary nih kan in bawmh ko hna kan in bawmh hna lo a ruang hei ti bantuk kha na theih tawk le na si khawh tawk vun kan chim law kan i lawm ko hnga tampi kan i lawm. Siseh kai lawm tuk mah kha question ṭha tak mi si. Kan president zong cu voidang a zong ah khan nan sum khawh si ahcun keimah pumpak zong kai lawm tuk hnga. A ruang cu anih zong khi hi bantuk bialehnak lei ding zong ah khan amah opinion te zong kha a pek ve khan a ṭha ti ka vun ruah caah khan mah kha van chim ta ka duh. Le keimah pumpak nih ka ruahnak zei ruangah dah CYONA hi kan herh hrim ko tiah khan cun na chim bantuk in khan Chin mino ka a ṭhangmi he a funtom taktu hi cu CYONA hi kan si. Le kan nu le kan pa nih a kan ti khawhmi cu aya CYONA cu kum hnih voikhat lawng pei nan cawlcangh ko tu cu tiin khan a kan ti tawn. Nain mah kha a si bak lo ti kha van chim ta ka duh. A ruang cu kannih hi cu kan local chapter pawl khi an active tuk. Tahchunhnak ah Indiana lebang kha cu security siseh International Day Fashion Show mam tuk tuah te pawl ah khin CYO Indiana nih khin an tawlrel dih ngut ko. Culawng siloin atu adang state kip cio zong i Lai nunphung cawisanternak activity event tuah te pawl zong ah khin CYO amah local chapter khi hruainak an ai tel lengmang mi khi an si ti kha van chim ta ka duh. Culawng siloin atu program tete kan tuahmi mah hlan kan rak tuahmi te pawl cu mentorship program hna kan rak tuah. After school program tutoring an fale te atu sianginn an kai tikah a hmak a chia deuhmi te ko ning law anmah kha sianginn a dih cangka in khan kan bawmh hna. Tutoring khi kan tuahpiak hna le mah zong ah khan success rate khi tam ngai kan hmuh. An hmak zong kha an van remh deuh ngai tin khan man chim ta ka duh. Le atu dothlennak lei pehtlaih ah hin cun kan nu le kan pa nih mah te khan na kan ti bik cu kan theihthiam tuk ko. Nan mawh lo a ruang cu nan fale te kan si caah khan kan palhnak cu tampi lai le mah kha kan nu le kan pa tu kha rak kan theithiam ko u ti kha van nawl ta ka duh. Le atu 2021 Kawlram i khu a van can ka te ah khan zeidah kanmah pumpak nih kan tuah te ah khan cun kannih cu non-profit organization America i NGO kan si caah khan atu ramdang lei i politics lei siseh America politics lei hmanh khi kan duh ning paoh kan cawlcang kho lo ti kha van chim ta ka duh. A ruang cu America cozah i non-profit organization cu mah ti khan kan cawlcangh si ah khan cun kan organization kha a kan piuh piak la. Mah te khan si ding seh le mah cang kanmah pumpak tein khin phaisa thawh zong kha kan duh tuk ve ko. CDF CNA ca siseh adang phun kip zong ah khan donation ka cu hlut kha kan duh tuk ve ko nain khan kan hlut si ah khan cun atu US cozah tu he khan kan ral ding ka si caah khan mah kha kan tuah kho lo nak tu seh. Nain 2021 i mam tuk thawngpang kan theih tikah khan kanmah nih zeidah kan tuah tiah khan cun atu DC ah khan protest kha kan rak tuah kanmah nih khan CYONA nih khan atu DC va kal i Capitol Hill va kal i atu White House hmai ah khan Laiholh in cu protest ka van philh cu zaangfahnak tein rak theithiam ko u law. Mah kha protest kha kanmah nih kan rak tawlrel dih. Mino minung zakhat leng kha kan rak chuak cu lawng si loin khan atu Washington DC ummi pawl si hna seh Maryland i ummi pawl zong kha kan sawm hna. Mah khan nikhat kha atu deka tein zan cim tiang protest kha kan rak tuah. Cu pinah khan zeidah kan tuah ti khan cun kanmah le pumpak kan si khawh tawk cio in khan atu kanmah Chin mino America ummi pawl kha atu nanmah pumpak in khan nan senator pawl si hna seh nan governor pawl kha phone chawn hna u. Burma Bill timi kha an min kha rak thu hna seh timi promotion kha kan rak tuah ve ko. Kanmah kan si khawh tawk cio in khan cu kan rak zuam ko ti kha van chim ta ka duh. Atu ka pa le te nih nan chim bantuk in khan hi bantuk dohthlennak ah hin cun phundang tein khan tactics cu kan nei cio ve. A cheukhat khi cu you know a hmai i va chuah bak i ral doh khawh dirhmun a ummi zong kan um. A cheukhat cu phaisa lei zong in kan si kho. A cheukhat khi cu fimthiamnak lei zong kan si kho. Le kanmah CYNA nih kan tuah khawh bikmi hi cu fimthiamnak le America ummi Chin mino tu nih khan atu America cozah rian a ṭuantu pawl kha zeikatila advocate tuah kha a biapi tuk timi kha kanmah nih cu kan dirpi mi cu seh lama cang kan si khawh tawk in khan mino zong kha thazaang kha kan pek hna. Atu nan senator pawl kha chawn hna u. Burma bill kha support hna seh. NUG kha dirpi hna seh. Atu Kawl ralkap nih matin a kan tuahpi mi he a hmaan lo timi kha nanmah le nan cozah hruaitu kha rak chim rak chawn hna u ding kan ti. Mah kha kanmah nih cu kan tuah khawhmi cu si ko. Le kan nu le kan pa nih nan chimmi zong cu a hmaan. Kan tuah khawh dingmi kha a tampi ko nain khan ka ti bantukin khan hakchia kan si kan nih cu a thawkkami lawng kan si rih. Le atu mah ca nu le pa thazaang support na kan pek nanmah nih lam na kan hruai sia khan cum hmailei zong kha tuah ding tuah lo dingmi zong kan fiang chin lai timi khan ka bia kha ka van funtom kai lawm. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Eh, ka hawile nih a vun kan chan hlan deuh te ah hal chap ka vun in duhmi cu atu ah political science na kai eh kan Laimi chung ti le mah Hakha Thantlang kanmah Lai holh mi chung in political science a kaimi hna lakah pawcawmnak khim tiang in Lai ram le miphun ca tiang in kan ti ko lai. Eh, uh, chuak lak a kaimi a ṭhathnempi mi hi keimah ka hmuh ning ah Pu Bawi Lian Mang, Pu Victor Biak Lian le Pu Victor Khen Sang an si. E nang zong he political science atu bachelor 2024 na dih lai ve si ko master kai na tim maw cun zei ruang dah political science na thim i zei dah na tinh mi si pakhat ma cun a pahnihnak ah kan nau le kan fale hi kan siang kai mi tampi an um zei bantuk dah an nih hna kai hna seh ti nan duh an uar dah na mi thengtheng ma kai hna anmah nih an hobby an interest mi thengtheng ma kai hna seh ti na duh asilole kanmah Laimi cu hi bantuk cu bantuk deuh cu kai hna selaw a ṭha hnga ti ka duh ti na duh ka tahchunnak in chim cun kanmah chan ah hin Bible siang tampi kan kai kan kai hna Laimi kha sinain zeidang lei an rak tlolh dih hna atu ah hin USA kanmah ṭhi pawl he business kong ceihpi ding an um ti lo idea kan pe kho men zong an um lo i advice kan pe kho tu ding zong an um lo sinain Ah, theology kong kan i ceih le tiah cun a chim khomi lawng ten si dih hoi. A cawng ha cawng lo ha. Cucaah cun nangmah nih na hmuh ning te atu kan hal bantuk khan political science master tiang PhD tiang na kai na tim maw zeidah na tinh mi si zurang na duh timi le kan fale dang kan nau le dang zong kha saduh na thah piak mi hna CYO secretary na si bantukin na lung ummi bia vun kan ruah tampi kan i lawm. Siseh kai lawm. Keimah pumpak nih kai timhnak Pathian nih a rem ti ah khan cun atu hi sianginn kha cu peh cu kai tim ko. Bachelor ka dih khawh in khan cun law school he kai kai tim. Law school hi cu kum thum seh. Le mah dih khawh in khan immigration law silole international law ah khan rianṭuan cu ka duh. United Nations asilole atu America cozah legislation policy lei deuh ah khan rianṭuan cu kai tim mi cu seh mah kha cu Pathian nawl kha si te ko la Pathian hna nih a dang lam ah ka kalter sia khan cun phundang kha sala na minung nih cun keimah pumpak in ka duhnak cu mah kha si ko mah kha kai timh mi cu si ko le keimah nih ka ruahnak ah hin cun atu kan Chin mino he Pathian nih a kan dawt le America hna han a kan phanhter kan nu le kan pa thazaang thong bak an si ko tin keimah zawn hin ka ruah. Le mah kan rak phanh tikah hin zei thil kan tuah paoh ah hin Pathian ca le kan miphun caah hin kan tuah timi lungput te neih bu in khan thil kha tuah ding si ting ka ti. Le atu major major an lak tik an cawn tik zongah khin ka cu phundang an cawnnak khan a ṭha ko ti khan ka ruah ko. A ruang cu kan nu le kan pa nih keimah ka nu le ka pa zong nih siseh a dang zong nih an rak ti tawnmi an rak ruah tawnmi cu kan fale te hi cu doctor, lawyer, nursing, engineering kai ul ca ṭha la ting khan an ti. A si ve ko nan mawh lo zei ruangah dah mah khan nan rak ruah ti kha cu nain hi bantuk dirhmun kan phanh tikah hin a biapi tukmi hi cu zeitluk in dah pakhat cio nih kan thiammi ai dan hi a herh timi khi keimah pumpak zong nih khin kai fiang deuh ve. Tahchunhnak ah doctor lawng te hna kan CDC ah khan cun ho nih dah inn a kan sak piak la, ho nih dah hla a kan tial piak la, ho nih dah baci dado a kan suai piak la timi kha ruah ngai kha a hau. Le tuchan lebang kha cu protest raldohnak ti zong ah khin kanmah le kan tuah khawh ciomi kha ai dang cio. A cheu nih khin cun hla lei zong khin protest khi an tuah, phom lei zong in protest khi an tuah. A cheukhat nih khin cun phaisa lei zong khin siseh thil kan tuah khawhmi kha a tampi. Le keimah pumpak nih khin cun ka ti bantuk in khan major kha cu phundang cio ah khan kal ah khan a ṭha ko ti ka ruah. Le kan dihlak te tu in khan lungrual tein kan lung kan neih dingmi kan i put dingmi cu zei thil kan tuahmi paoh he Pathian sunparnak ca le kan miphun dawtnak lungput neih bu tein khan tuah hna seh timi kha keimah nih khan cun kan Chin mino kha biacah ka duhmi cu seh kai lawm. Na chimmi a tawi leng ah a fiang a ṭha tuk tliang tuk nang chim khawh eh Lai Aung San Suu Kyi bantuk na si ve ko tu he. Ni lawm tuk. Atu cu vai ah Miss CYO lei khan kan vun kal lai e a dih in Pu Fung nih amah nih a ṭha ting ning kan hruai lai e atu he minute 30 caan kan ngei rih e caan tampi ko tiah ka ruah. Thai thaizing kha rianṭuan duhmi hna zong nan um lai siang kai duhmi hna zong nan um lai e cucaah cun tu cu Miss CYO lei ah ka vun kal lai e Miss CYO nih amah aa tinhmi le saduh a thahmi zei ruangah timi le cun Laimi mino hna zong nih si ve hna seh tiah amah nih a lungchung in saduh a thahmi a vun kan chimhnak caan si ve rih lai. CSU nih hin tlinnak a kan chimh ve. Kei hi kaa timhmi cu medical science ah lut ding kai tim. A aw fiang pah lo ma kha. Hello? Hello? Vun up deuh rih volume kha. Hello? Hello? Tha deuh cang. Kei medical science lei radiology lei in ka van cawh ko lai. Thuk deuh in hin ka chim kho deuh lo, ka van kho deuh lo. Ka van cawh ta cang. Zate man ka ngai piak ko. Radiology ka van duh nak ruang hi cu kei ka hmuh ning ah hin kan Laimi mino kan upa zong hi kan tam tuk lo. Na aw tlau cang ka fa. I a poi lo, na aw kha vun remh ṭhan lo te, na aw ṭhat tik tu ah caan kan vun in pek ṭhan lai i zei paoh siselaw ka zong hin sia peng zong a caan na vun ka pek ṭhan i ka vun i lawm i nan mei kha vun remh awk a ṭhat ahcun vun remh ta u law. Zalo si lai, tu hi mi Min Aung Hlaing aa rak i tenh ta si ve lai tu hi. A kan rem ti lo i Min Aung Hlaing nih a vun kan vun phiat ta ko hi. Nan aw kha vun rem ta u law ka hin. Kan main host tu ah caan kan vun pek ṭhan lai i amah zong caan tampi a kan hoih i amah sinah caan kan vun pek ṭhan. Atu ka cun nan i mute lio si te ko. Na aw kha vun ong ṭhan ah zei dah lawh lai? A lut ti lo na aw. An umnak state kik tuk i suram he. Hello? Ya ya, ṭha cang. Vun pe hnik. Hello? Cang. Vun chim ko cang. Si kei hi medical science lei ah lut ding kai tim radiology tuan deuh ka chimhmi hi a lut ma lut lo tin ka van i fiang lo i ka van chimh ṭhan ko lai. A hmasa bik ah hin Mirang holh in ka van cawh pah ko lai. Thuk deuh in ka khenh sual lai lo tin ka van phang i radiology lei ah ka lut duhnak a ruang cu kei ka hmuh ning ah hin cun kan Laimi hi radiology field ah hin kan tam tuk lo tiin ka hmuh. Cun mah bantuk Laimi kan tam tuk lonak field ah hin Usui nih a ti bantuk ah hin a van ti bantuk in Laimi kan tam deuh ah hin cun information kan inform deuh khawh lai. Cun kan Chinmi kan community zong hi kan ṭhancho kho deuh lai tiin ka hmuh. Na si kha nih hui wa lo. Ka saduhthahmi hi cu Usui nih hin a van khenh a chimmi hi a van tling ngai. Every field needs somebody. Zeilo kan dihlak hi sibawi kan si ahcun lawyer kan si ahhin cun aho nih dah sehzung ah hin kan mawṭaw ah kan serpiak lai tihin ka lung a van tling ngai. Mah ruangah hin kan Lai mino caah hin ka saduhthahmi hi cu nan lungthin in nan passion hi nan thinlung dihlak in nan thazaang dihlak in hin recklessly chase your dreams. Nan passion pawl hi zulh peng u tiin kan nawl duh hna. Cun a hmasa bik ah hin kan passion pawl rian kan ṭuan rian work lei ah siseh, whatever we tend, whatever field we wish to accomplish or whatever we want to accomplish in our life, to always include God through prayers and ask ourselves, will this please God? And tampi kai lawm. Ka thei kho lo. Ka lawm tuk a ṭha. Na chimmi kha fiang te kan theih dih ko. Tuna na vun chimmi kha radiology hna kha cu a min temi kha si lo i vai ah nangmah nih na vun chim bantukin khan naa tinhmi kha na tlinh hlan lo na phak hlan lo kha na dream kha pursue tuah ko ti kha karlak ah vun chim vun nolh ta ka duh i ni tinhmi Miss CYO zong sia cun atu na kan vun chimmi idol winner ti ko CYNA idol winner zong kha nanmah le nan zawn tein nan co ding hrimhrim mi title nan rak co ti kha keimah pumpak in ka vun hmuh khawh ve ṭhan caah khan fair adjustment a si judgment a si rua ti ka ruah e keimah zong ka vun i lunghmuih ngai timi te kha a kala vun chim ta duh e. Cun kan secretary nu zong kha online han cun tu kha thing ceh ding han a nei ma thing zong kan ceh piak dih lan ti tu kha vaya pi ka pi le ka pu zong va kal i vaya vokte arte ka put vaya kan ngaihchunh vialte in va ka hal piak ko ti bantuk hna zong an i tim pah cang i tu kha nanmah le nan zawn te cio in nan tlaihmi ah lung a hmui. Cun atu kan chim bantuk khan question kan vun tuahmi tete zong kha zeingtilai input nan tuahmi answer nan tuahmi ah khan lung zong a hmui dih cio lai ti zumhnak na keimah pumpak in cun minung he perfect kan um lo. Asinain tuzaan i question answer nan tuahmi khan cun perfect ngai rua tiah keimah cun ka vun ruah i nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Tu hi nan chairman pa hna he CYO chairman pa na rak lut sila nangmah nih bia na chim khan dih sula ti hna phan hi um lehlam a dangdang tu hna vun sawm ve zong hi a ṭha pah ko men lai ti zong ka ruat i vaya tlamtling te na vun kan leh ca khan lunglawmhnak tampi ngei. E political science he zeingtilai zei zei set dah nan cawn timi zong cu political science cu a thlummi ma si a khami si zong ti zong hi ka thei sasai men a lo e a zei va si zong ah vaya ram kong ramkhelnak kong maw zei maw nan cawn theo lai ti ka hei ruah e. E political science a cawngmi na si caah khan atu ah tahchunhnak ah aa pehtlai le pehtlai lo cu ka thei lo. Tuchan chan chanthar mino hi kanmah Laimi a si zongah generation Z kan ti lai cu North America ṭhangmi zong kan si zong atu tahchunhnak Israel le Hamas karlak i zeingtilai i dohkalhnak ah hin te ko atu hna cu nan vun theih ko lai. USA hna cu linsa ngai Israel tu kha zei si peace talk tuah ulaw ceasefire tuah cang ulaw cutin khatin tiah heh tiah a tlangpi in blaming kha Israel tu kha an push deuhmi a si tikah zeiruang cun Gen Z pawl hi the whole story khi history taktak va chui dih ti loin atu kan chimmi humanity kan ti ma cu Mirang holh he thei huaha lo khan vun tanh ve kha a si. Humanity kha kan uar tuk tikah caan tampi ah tahchun ah Palestine an thah dih hna tam tuk thong hra leng an thi cang zeizah thah thongkul ma ting khat thah tiang dah nan lungtlin lai ti bantuk hna an au e nan Hamas kha an va dohmi a si ve tikah khan zeingtilai Hamas he atu kan chim bantukin Mirang wettu hman hi a ṭha ko rua terrorist i ruah deuhmi an si. Anmah Chapter 7 anmah nih an vei zong ah khan Israel mi ci hmih ding timi bak i a derhmi bu an si tikah khan atu tahchunhnak ah atu nangmah Sisui te ko kan CYO kan secretary zong khan nangmah pumpak nih tah zeitindah zeitindah na hmuh ve ning cun ta kan Lai mino tampi nih hin tahchunhnak atu i a cang cuahmahmi Israel le Hamas karlak i kahdohnak hin ho khi dah blame an tuah deuh tiah na ruah i blame tuah dingmi hi aho dah an si siloah atu lio i kalpi cuahmah mi humanity hi biatak te hin ma kan zoh dah se history base le cun atu kan vun chimmi ke the truth kan ti le cuti thil a si dingmi caan tam i common sense hi hman common sense ka chim fatin te why are you talking about common sense? Everybody's like they have their own opinion ti bantuk common sense nih lai ri lo ti bantuk khi an chim tawn i nangmah pumpak nih tah zeitindah na ruah? Cun kan Lai mino nih hin tah zei bantuk thinlung put dah an neih ve atu lio i a tlangpi humanity rumro cu man au silo le zei bantuk khi dah an dirhmun a si ve rua ti nang na ruah timi te kha subject khan aa tlai tukmi a si lo na te nangmah kha political science cawngmi zong na si tikah final year na si zeimawzat te kha nangmah input na vun hmuh dan te kha na opinion ka ti lai cu mah cu te cu vun kan ruah ve ding ka vun sawm. Se na ba halmi he zei ka ti la keimah pumpak zong nih leh ka duh bal lomi ba halmi bak se. A ruang cu na ti bantuk in khan political science student cu mah bantuk konglam Palestine versus Israel timi kong ah hin cun a kan hal ngaimi cu um le keimah pumpak te nih khin cun zei ka ti la ka hmuh ning ah hin cun tu chan Lai Chin mino si hna seh Gen Z pawl nih hin cun na chim bantuk in khan human rights humanity timi kha kan ṭanh deuh. Cucu zeidah a si tiah khan cun Palestine i a ummi Gaza Strip i a ummi pawl Palestinian zei ka ti la khi Hamas zong a si lomi innocent lives zeihmanh a tuah lomi minung Israel nih an tuk an velh tik hna ah khan a thimi khi mah kha an dirpi te ko ning le mah kha keimah pumpak cu ka hmuh deuhmi si Gen Z tampi nih ka Palestine kha an dirpi Hamas si loin khan Palestine miphun an dirpi te ko ning le atu a cheukhat a cheukhat kan nu le kan pa sina se upa do nih mah te khan ka van ti tikah an ruahmi kha cu a Palestine mi pawl an dirpi sia kha cu Hamas an dirpi mi pe si ko cu tin khan an ti tawn nain kan theih dingmi a harmi kha cu keimah pumpak zong nih ca ka relnak ah siseh keimah zong kai pal khawhnak cu um ve le ca ka relnak ah ka hmuhmi kha cu Palestine hi cu Israel mi nih an rak um hlan ah khan Palestine mi kha cu an rak um ciami kha an si ko le mah kha an ruah tikah khan bia an atu cathiam thiam nih khan research an tuah tik ca an van ṭial tikah an hmuhmi kha cu Palestine hi cu atu Bible ca chung i kan hmuhmi Canaan ram khi si ko ti khan ka hmuh ka tiah khan ka rak theih tiah khan ka ruah le mah ti khan si caah khan a um hmasami kha cu Palestine mi an si caah khan Palestine miphun an um ding si ko tiah khan a dirpimi cu an tampi ngai le nain keimah pumpak nih khan cun Khrihfa ka si ve caah khan atu Bible ca nih a ti ning tein khan ka cu ka dirpi te ko ning Bible ca nih khan cun Israel miphun kha cu Pathian nih promised land a dirpi kamhmi hna lamak ram ah khan a chiah hna la tiin khan cu Bible ca cu ka hmuh lamak kha keimah nih cun ka dirpi mi se nain ka dirpi lomi kha cu Israel ralkap nih atu innocent lives Palestinian zeihmanh a tuah lomi zei ka ti la bom he thlak hei tuk hei velh hna khan cu ka dirpi bak lo a ruang cu Pathian dawtnak an theih tak ko si ah khan cun bam tuk thilri tuah kha cu a hmaan lomi thilri khi si tiin khan an theih hnga le atu he kei hi cu political science student ka si caah khan ka van ruahmi khi yes or no khi si kho deuh lo men a laifang ruang ka um kho men le mah kha zaangfahnak tein ka theithiam ko u tin khan van nul ta hna kha kan duh a ruang cu hihi cu history lei siseh Bible ca lei siseh zumhnak lei kha ai van cawh dihmi kha si caah khan a har ngaimi bahal mi pakhat cu seh nain keimah nih ka dirpi mi cu Pathian nih Bible ca i a ṭialmi a chimmi bia kha si ko. Lamah cun ka dirpi lomi cu minung zeihmanh sualnak pakhat cungah tuah lomi lai va nawn va thah va hrem hna khi ka dirpi lo bak mi kha cu si timi kha a van chim ta ka duh. Mah ca a har ngaimi question si caah khan atu ke answer zong kha tlawmpal te kha cu zei ka ti la a fiang cu a van fiang deuh kho lo men lama kha cu zaangfahnak te na ka thei thiam piak ko tiin khan van in ta hna kan duh kai lawm. Sister kan i lawm. Mah kha hot issue a si liomi sa khan political science zong kha cawng mi na si caah tlawmpal ka vun hal i atu lio mah ruang khan Gen Z atu zong ah atu kan vun chim lengmang mi zei ruang dah tahchunhnak ah atu Australia zong siah UK zong seh USA zong seh Canada zong ah Canada cu tlawmte te ko tlawmpal te a vun vei deuh i a hot tuk lo ka ti lai cu. Anyway, chim dum cu zei ruang dah Israel nih Hamas nih te ko tahchun ah human shield an hman hna. Human shield khan an hman hna caah khan shield an i hman hna tikah anmah Palestine sorry Hamas an va luh hnawh i Hamas va dohnak ding kha cun kha bantuk i khawndennak cu um phung si mu. Tahchunhnak ka chim bia. Atu i keimah nih ka vun link duh deuhmi cu ma cu ka vun hal ruang cu kan nih ralhrang kan ti lengmang mi zong hi mipi bantuk human shield ah kan hman cu. So chim duhmi cu tahchunhnak atu khin minung khi mipi khi human shield ah kan hmang hna sila hlah sila hi minung khi do mipi khi do ruah ruang hin caan tampi ah thil hi duh tawk in cawlcang ngam lo khi si cu te nan the end of the day an nih Hamas an thinlung an lungput hrim kan cu Israel state bakhat tlau bak Jews vialte thah dih timi kha anmah e an phung chungah hren chihmi a si tikah khan keimah nih ka hei ruah tawnmi cu nangmah kha political science si caah online si ko na tein keimah nih ka hei ruah ve mi cu zei ruang dah Israel kha ceasefire tuah peace talk tuah tinak caah cun Hamas kha blame in mipi he nanmah ruang an thi dih cang lai Sheila nan hman hna a rannak in surrender tuah u timi lei tu khin mak kha ka ti a fair deuhmi protest tuahnak a si deuh rua ti khi keimah pumpak in ka ruahmi a si ca khan lai Gen Z ka si lo ca zong si men lai I don't know a sin cun zei lai ca tampi ka rel lo ruang zong si men lai nain atu i kan vun chimmi ralhrang he hin kan Kawlram i ralhrang kan ti mi hin ani khat ngai rua ti ka vun ruah ca khan atu lio Gen Z in an dirhmun te he caan tampi ahcun zengtilai a democratic tuk in humanity tuk kan kal tikah the end of the day zengtilai a hmaanmi ah diar loin diar loin ti si len a hmaanmi ti tikah khan a hmaanmi kha the truth taktak le a karlak i a leng vuan i vun hmuhmi chungah khin nan lut deuh rua nan zuang deuh rua ti ka ruah ca khan ma cu te cu ka vun halnak si na ka lehmi kha ka lungtling ngai ko e opinion fully cu na ka chim lo na te somehow keimah nih cun ka vun i fian pah ngai ko ca khan zei si zongah na cungah lawmhnak tampi ngei e vei kha sorry atu he kan bia he hlei khat kan tling deng Henry he vun i tan zok a vun duh pah ruam a dik a duh ti lo sen a hnu ah khan vei ah kharnak lei zok kan vun kal ti lai e vun hal ta duak ka duhmi cu atu kha NGO bantukin CYO khan an dir caah khan CYO nih NGO bantuk nan dir caah tahchunhnak atu ah khin a tlangpi in hei ti ko sila US ram zongah business owner tampi an um cang. I billion te hna cu si men lo million assets hrawnghrang cu a neimi zong cu um zong um cang kho men. I a tang a tlangpi in tax avoid tuah an duh tikah NGO through silole NGO ah hei ti bantuk silole a tlangpi in NGO silole charitable organization ti bantuk hna khan donation lei tun khan an vun mer ṭhan tawn i mah ti kan cozah sin ah pek loin an bawmh duhmi organization silole organization pakhat khat kha vun bawmh in khan tax claim tu kha an vun tuah tawn. Ti kha keimah nih ka vun fian tawk kha sinan mah CYO nih hin ta zeitin kha bantukin donor ka ti lai cu ti khi business owner ngan pipi hna zong si hna seh so atu i personal donor pawl te ko kha pawl hna ta tax receipt hei ti bantuk phunphai hna nan pe kho hna maw? Cun kha bantuk hoi hna kha ta mipi US mipi lak ah hin Laimi lak ah ka ti ko lai cu ti caan tampi ah cheukhat cu Khrihfabu hna khi charitable organization an si kan si khatia cheuhra cheukhat kan pekmi hna khi i claim khawh si claim ti tikah kan pekmi kan pe ṭhan u ti kha si lem loin a fawinak chim in cun an income kha taxable tu kha a va tumter tinak tu khi si. Cucu kha bantuk explanation hna ta nan tuah tawn maw? Donor tampi hna he ṭha te an i fian cu hi bantuk hna he income source ṭha ngai zongah a cang khomi si. Cu bantuk leikap in ta nanmah nih nan tuahpiak khawhmi hna tax slip hna nan pek khawhmi hna um maw timi te kha mipi sin zong zeitluk in dah nan vun thanh khawh timi te zong kha a karlak te na vun ka leh khawh ahcun ka vun duh ngai ko hnga. Siseh, si ka pa tunai i na ka halmi baleh hlan ah khan atu ka lung i a van um pahmi Hamas le Israel kong na van ka halmi ah khan van chim ṭhan ta ka duhmi kha cu tunai ka chimmi kha cu Gen Z nih an dirpi deuhmi a ruang kha ka van sinpiakmi kha si. Keimah pumpak nih khan cun ka ti bantuk in Bible ca nih a dirpimi kha ka dirpi ko. Mah kha si ko. Le zei ruang bik ah dah Gen Z nih hin Palestine pawl khi an dirpi tiah khan cun atu news report nih khan naite kum hnih ma si dak a year ago ah khan thawngpang an rak thanhmi kha cu Israel nih khin atu Kawl ralkap khi financially khin an bawmh hna ti kha an rak hmuh. Le mah caah khan Gen Z a cheukhat kha cu mam tuk thilri kan theih tikah khan aya kan ram miphun ralkap atu a kan tukmi a ṭanhmi hna cu aya dah kan ṭanh la ting khan an ruah caah khan Palestine pawl kha an dirpi hna ti kha van chim ta ka duh. Keimah pumpak nih khan cun Hamas cu ka dirpi bak hna lo ti kha van chim ta ka duh. A ruang cu a caan ah khan cun kan nu le kan pa cu mah te khan ka chim lo si ah khan cun ani cu Israel a ṭanh lo hi ta, mah he a ṭanh he ti hna khan a kan ti sul la ti kha van sim piah ta kha van duh ti kha van chim ta ka duh. Le tunai bia na ka halmi ah khan mah hi cu atu he mah lei kha kan cawlcangh cuahmah lio pi seh, kan tuah cuahmah lio pi seh, kan treasurer nih khan mah cu thuk deuh in khan a fian la. Kei kha cu secretary ka si caah khan phaisa lei siseh, tax return lei kha cu tlawmpal cu ka van thei deuh tuk lo. Nain atu hi cu non-profit organization kan sinak zong hi legally cozah sin i kan van shoh tak kha cu kum nga hmanh hi kan si rih rua lo tiang ka ruah. Le mah hlan i donation a kan rak tuahmi si hna seh, annih pawl kha tax return ca kan pek khawh le pek khawh hna lo zong kha kai fiang ve lo. Nain tu kum kha cu mah kha kan i timhtuahmi cu si ko. Atu board a thar lebang kha cu mah kha hmailei rian kan ṭuannak ah siseh, donation a tuahmi si hna seh, annih zong kha khi tax return ca te pawl ah khan cun tuahpiak kha cu kan i timh ko ti kha van chim ta ka duh. Kai lawm. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Biahal ding hi a tam ngai, asinain zan khat ahcun kan dih kho lo i caan rem nan neih ahcun tel zong na kan telpi ṭhan te lai. Tu hlei khat le kan lut i karlak ah nangmah nih tikah biafun kan ti lai cu conclusion bantukin khan CYO IO zong si ko seh, cun nangmah pumpak lungthin ruahnak zong va si ko seh law kan ram buainak kong ah tu ah kan vun chim bantukin mino hna zong a nunnak a liam cangmi tampi an um. Cun in atu ah kan chim ṭheo lengmang bantuk zei can dah kan rauh lai kan thei rih lo. Kan theih rih lo caah zeiti lai, nangmah pumpak in ram chunglei ah ral a domi an um lio rualrual in kuanzen um lo cun a si kho lo. I kuanzen a pe khotu, a bawm khotu cu ram thumnak kan ti lai cu te a ummi kan si caah ram thum hna nak ah a ummi kan mipi, nan mino hawi zong si ko seh, kan nu le kan pa le zong si ko hna seh, nangmah nih hi dothlennak an tuahmi hi thil ṭha a si caah hitihin kan si khawh tawng kan ṭanpi hna hau ti bantuk tete nangmah nih conclusion bantuk te ko ke a donghnak biakhar bantuk khan na siaherhmi te kha vun kan chimpiak ding khan ka vun sawm ṭhan ta. Siseh, kai lawm tuk. A caan zong kha a van kal pah cang caah khan a rian nan khawhnak chung kan chim khawh kha ka van zuam ko la. Ka chim cang bantuk in khan a hmasa bik ah hi bantuk a caan na kan pek caah khan Rungtlang au thawng kan pa le te, kan u le te nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Kannih cu mino kan si bantuk in khan kan chim kan palhmi cu tampi lai. Le a kan zohtu zong kha zaangfahnak tein rak kan theithiam ko u tiin khan van in nawl ṭhan ta hna ka duh. Le CYONA he ka ti bantuk in khan kanmah nih kan dirpimi kha cu kanmah Chin mino America ummi si hna seh, Canada ummi he zeitindah kan ṭhanchoter khawh hna lai, kan nunphung he zeitindah kan funtom khawh lai timi kha kan i zuammi cu si ko. Le mah he kanmah mino lawng nih kan tuah khawhmi thilri cu si bak lo. Kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kan u le te nih na kan hruai, na kan umpi, na kan telpi lawng ah hi bantuk kan i timhtuahmi hi cu tlam a tling ding si. Le mah caah khan biakinn kip cio zong si hna seh, CBC USA kan pa le te zong, CBANA zong siseh, Rungtlang au thawng a dang phunkip zong kan nu le kan pa kha zaangfahnak tein thazaang kha chuah i zuam chin lengmang ko u tin khan man in nawl ta hna kan duh hna. Nanmah support lo ah hin cun kan organization hi cu a tlau ko hnga. Nu le pa nih nan fale te siwa an i tel hlah u nan ti si ah khan cun atu kan dih ko te ko ning. Le mah ca khan zaangfahnak tein thazaang zong rak kan pe chin lengmang ko u. Le ram lei le miphun lei ah khan cun van kal ning le caw keimah pumpak nih van chim biacah ta ka duhmi cu hlun hlun zong nih khan a chim ve zong kan mit zong nih khan atu nunnak pek tiang in kan u le kan nau ral a domi nan cungah kan i lawm tuk. Upatnak sang bik zong kan pek hna keimah pumpak zong in. Khi bam tuk kong ka chim ah khin ka sia kha rem lo ngai a ruang cu kei cu kan ni cu America ummi kan si, sianginn zong ṭha tein kan kai kho, inn ṭha ṭha zong kan nei, kan nu le kan pa he zong kan umṭi kho ca tikah khin tlawmpal khi cu Mirang holh in khin cun guilty kai phahrung ta ko ning, kai phahrung bak. Biatak te chim ko si ah khan cun amah kong kan chim tikah khin a zeitluk in dah Pathian nih khin a kan dawt, thluachuah a kan pek timi khi a ka fianter chin lengmang. La kan nih mino ka America i ummi zong cu kan si khawh tawk in kan rak zuam ve lai. Thlacam cahnak, thlacam lei zong an siseh, kan neihmi phaisa lei zong an siseh, kan fimthiamnak lei zong an siseh, kan dirpi peng ko hna ti kha biacah ta ka duh. Le atu a donghnak bik i chim ka van duhmi kha cu zei thil kan tuahmi paoh hi Pathian sunparnak ca le miphun dawtnak lungput in kan tuahmi si caah khan zaangfahnak tein kan i palh sual caan a um tikah siseh, hi bantuk thilri thil thil ningcang lo in kan tuah caan ah nu le pa hna seh kan Chin miphun nih rak kan theithiam ko u, rak kan umpi ko u, thazaang tu pakhat le pakhat chuah in i bawm ko hna u sih ti kha mah te khan ka bia cu ka van funtom. Kai lawm tuk. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Tuzan bia na kan ruahmi hi mipi nih an i lunghmuih cio lai ti zumhnak kan nei. I ti bia kan i ruahmi thawng zong hin CYO he an lungthin chungah tampi um lai ti kha zumhnak kan nei. I caan tampi ah kan hruaitu hna tahchunhnak ah fawinak chim cu kan nih Khrihfabu zongah si ko seh, community zongah si ko seh, organization kan ti le cu Laimi contact Laimi kan mithmuh ahcun secretary le president he vei ah anmah ta kan rel lengmang mi si i secretary nih CYNO IOM bia tampi hna na vun kan ruah tik hin mipi zong an lunghmui lai tiah keimah pumpak zong ka zumh i hmailei zongah nan caan a rem ahcun rak kan tenh piak te ṭhan u law caan tampi ah khan sawm hna kan in sawm lo nak hna pawl hna ruang cu an busy hei ti bantuk le i ton khawh lo ti bantuk kha i chawnhnak contact nak te zong kha vun hal tawn ca khan si ca khan tuzan ah nan caan bak sau lak te atu he vai ah hourly in pek ding cu sisla kan tang ka ngeih mi nih a tlinh bak lai lo. E chim duh mi cu vai ah nan caan nan pek mi hi a sunglawi tuk ti kha ka vun chim duh mi si. Nan cung lawmhnak tampi kan ngei. E atu kha mipi lei a kan zohmi zong kha nan view zong a tla bak lo. E tuzan cu nan lung nan hmuih cio theo lai tiah keimah pumpak zong nih zumhnak kan nei. Ti Rungtlang lei zong nih an kan zoh rua ti kan ruah caah khan atu kha Rungtlang Hakha CDF zong nih cathanh an chuah bantukin khan a rauh hlan ah surrender ṭha tein rak apnak nan i tuah lo si ahcun thil ṭha si le lo. Cucaah cun nunnak hi a sunglawi tukmi si. Min Aung Hlaing pe pe nga le lam ah pathum a si, pahnih a si. Mah pakhat ca ruang i nunnak sungh ding cu a pam tuk. Cucaah cun a rauh hlan ah nan hriamnam kha thla in mipi lei rak i fonh hram u law ti ti kha a nunnak a sunlawi tuk ca khan hika hin Rungtlang au thawng zong in thawng kan vun in thanh hna i hihi dawtnak tein kan in thanhmi hna si. Nun atu cu nan rak i ap a si ahcun tahchunhnak ah nunnak a him pinah zeingtilai atu kan chim bantuk kuan le zen hna he nan rak i luhpi hoi hna a si khan cun bonus zong kha tampi pek a um le tangka zong in kha bantuk tete kha a caan a um lio ah kan nin chimh hna le nan rak luh lo a si ahcun nunnak sungh lawnglawng kha a bau ko mi a si caah khan a rauh hlan ah nan hriamnam chia in mipi sinah rak i fon hram ko u timi te kha nawlnak zong kan vun tuah duh hna. Cun ka hin kan vun chim lengmang bantuk mipi zong teinak chungah kan lut cuahmah ko. Atu zongah Kawlram pumpluk in vei ah i tukkahnak he hinak fak chinchin in tu kha kaiter cuahmah kha tim in khan heh tiah chopian cinya chet kan ti lai cu kha bantuk pawl zong kha an vun chuah cuahmah caah khan rallokap ralhrang pawl hrimhrim ka cu mipi sinah i fonh zok ulaw cun mipi kanmah mipi ralkap le a bawmtu vialte hna zong kan tha zor lo tein ṭan la chin lengmang ko hna si timi te kha vun chim ta ka duh i kan ca vun kal cuahmah ca khan Pu Henry nih thla kan campiak te lai. Hmaizarh ninga ni zan kan nih Rungtlang au thawng cu ninga ni zan le zarhpi zan kan ṭhut tawn lengmang a si caah hmaizarh ninga ni zan khi Reverend Dr. Si Duh Kam nih a kan ṭhutpi te lai i tahchunhnak ah CBC USA founder zong ah aa telmi pakhat a si. CBC USA kong zong a thar in zeitindah rak i form ning kong zong a herh cun kan vun i ruah hna lai. Khualram miphun caah kan pale mifim theologians a sangmi zong an si tikah biaknak lei kong zong in zeidah hi bantuk dothlennak hin zei bantuk in dah zei hi dah thil ṭha thil dik lo ti bantuk zong kha tampi kan i ruah te hna lai i hmaizarh ninga ni zan zong kan len ṭhan ding zong khan kan vun sawm duh hna. Tuzan i ngaihchiah chawva he a kan lengmi nan cung zong lamnak tampi in ngei timi te zong kha a karlak ah vun tanh ta duh. Tu cu ka hin Pu Henry Siapeng sinah khan vei ah donghnak thlacam ding kha ka vun pek lai i bia donghnak hoi hna vun fim fum tom ta na vun duh ve si lai, na vun fun tom lai cun thlacamnak na vun kan ngeih piak te la kan caan kan vun ngol te lai. Bantukin CYO Miss siseh, Idol siseh, Secretary siseh, nan caan nan kan pekmi cung kan i lawm. Rungtlang au thawng caan nan pekmi hi kanmah nan kan pek si loin ram le miphun caah dothlennak in nunnak a thapmi hna nan pek hna si timi zong kha chim ka duh. Cun nan catial tete kha ka khen ka phone ka chiah, kan computer ka ṭhu ka rak zoh pah lengmang. A ruang cu hi bantuk dothlennak kan tuah tikah hin kannih kan i tinhmi cu pakhat lawng si ko, zeihmanh si lo. Kanmah pumpak fangkhat hmanh hmuhnak ca zong khi a si lo, min ngeihnak ca zong si lo. Kanmah zong hi volunteer a pemi lawngte kan si. Cun kannih kan duhmi cu dothlen uknak ṭhalo hrawh i uknak thar kan ram le kan miphun nih zalong tein Pathian zong an biak i fimnak zong an cawn i minung simi nih an hmuhmi vialte an hmuh ve khawh nakhnga ding kha a si ko e. Cu ca cun hika zawn hin thlang kan au lengmang nak cu si. Minung pakhat khi ca na vun ṭial leh cangka te khan na fim na hruh a thei. Macun bia kan vun chim leh cangka te hin kan fim kan hruh kha a thei. Cun ca kan ṭial hlan zong ah khan ruah bu tein ṭial hau, bia kan chim hlan zong ah ruah bu tein chim hau timi zong kha comment ṭialtu zong kha vun chim vun duh hna. Lung an chemmi zong nan um, ti an toihmi zong nan um. Ti an toihmi pawl khan an cung kan i lawm, kan ṭhang bak lai, kan ṭhawng bak lai. Lung an chemmi pawl zong khan mah te hna tuk tuk lungchehnak khan cun an tlu lai ti an tlu bak lai lo. Kan ṭhawn chinnak tu si lai timi kha ka zawn hin chim ka vun duh e. Cucun kei hi ka biachim hi a bo pah tawn tikah khin nan hna zong hna tlum lai lo na tein pa cu kan dir kan dirmi cung khan fek te kan dir kha biapi, kan i tinhmi cung ah khan fek te kan dir kha biapi. Zeitluk hmanh lung kan chep lawng tlu lai lo timi zong kha hika zawn hin chim ka vun duh hna i a hlan ah cun kha man chia tete khe ka rel mi hna hnok dali thluahmah ding si ka rak tin a si lem lo ma kha. Kan hnulei hrawng hrang Laitlang va tlung kan rak kir hrawng kha mah hna pawl khan an tlau ka um har ngai ma kha. Yan rak chuah ting halo ka te ma kha rak ṭial lamang ve ko kha man chia zong kha rel nuam ngai mi thinlung ah vai nan lum kan tlangaunak nan lum satter ko hna pawl zong kha timi kha chim ka vun in duh hna. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah kan fa kan nau hika han nungak tete thazaang rak pemi te zong kha tampi kan hmuh hna. Lunghnam Biak Lian nih comment te lawng si loin ani zong kha tlangval bak si, Laitlang ah a chung a khar zohkhenh hau ve mi si. Sihmanhsehlaw kha vialte kha philh in ram le miphun ca an eidin an mehhang te an chiti cawknak tal an cite cawknak tal a ṭhahnem hnga maw tiah zaanghlei rak cawi lengmang bantuk khan nannih zong kha cawi lengmang ve u ti khang duh hna. Nu nih pa hen uar bik hna cu mui zong si lo cu vai life life a ngeimi pa kha nu nih duh hna. Mah ca khan kei zong life ka ngei ve ko, ram dang ah ka um ve, Lai miphun ca thazaang ka chuah kho ve timi bak kha nu nungak pawl hin in uar hna timi zong kha chim ka duh e. Nan zumh lo cun ka hin Miss CYO zong um e, Miss Idol zong um e, Miss hika zawn hin an secretary zong me vun hal te hna comment zong pumpak zong hal te hna a chimmi kha si maw te si bak an in ti ko na lai si ko lo ma ka zong kha thu mi na kha nau le kha tu cu kan donghnak leng kal cang lai e. Kem nih thla ka rak cam lai. Hmaizarh ning an ni zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai ti kha ka han chim ka duh thlang cam hna lai. Zeizong vialte sertu Pathian, a liannganmi Bawipa, minung hi na kan dawt tuk caah na fapa ngeihchun in na kan khamh i na fapa ngeihchun zong na kan dawt tuk caah a thisen a nunnak pek in Bawipa kan khamh na kan dawt tuk caah kan i lawm. Cu ve bantukin Bawipa Pathian ram le miphun a dawmi hna nih an nunnak an pek, an thisen an luanter, an chungkhar, an cingla, an rualchan, an family vialte kaltak in ram chungah khua an sa. Kan ram dothlennak caah tiin kan ram freedom ngahnak caah hmuhnak caah tiin an nunnak an thap. Cu ve bantukin ramleng ummi thluachuah na pekmi na tefa vialte Europe ram mi si hna seh, India ram mi si hna seh, Malaysia ram, Singapore, Japan, Australia, US, Canada ummi vialte zong nih ram le miphun caah tiin dawtnak ngeimi hna nih an kut an samh phaisa an pek. Hi vialte he nangmah nih an thinlung chungah rian na ṭuan i dawtnak thinlung ngeih caah a si tiah zumhnak kan ngei. Tuzan caan zongah kan chim kan palh sualmi zong ko lai rak ngai a theih zian thiam i Bawipa nangmah zong nih kan chim sualmi cun rak ngai thiam law kan chimmi chung na ṭhathnemmi um a si cun kan ram le kan miphun caah ṭhathnem santlainak siseh law nangmah sunpar lianngannak caan zong si ko seh. Hmailei zong kan tei hlan lo kan doh lai caah nangmah nih lam rak kan hruai, ram rak kan hmuhter. US hna le Europe hna le Australia hna cun a rauh hlan ah Christmas nuam te kan hmang cang lai. Sihmanhsehlaw kan ram uknak a ṭhat lo ruangah ralkap mi cungah dawtnak zaangfahnak ngei lomi, mi inn khangh a hmangmi, thah a hmangmi, hrawh a hmangmi hna ruangah Lai lei ah cun Bawipa Christmas zong ṭha tein hmang kho lai lo. Sihmanhsehlaw ro hlan ah hi ralhrang hi kan tei, hi ral ṭhalo hi kan tei i hmailei ah Bawipa nangmah duhtawk ah thangṭhat khomi fanu fapa hna cun kan ram ah freedom an hmuh tikah zalong tein nangmah an bia khomi le fimnak cawng khomi an si khawh ve nakhnga ding a lam rak rui ṭhan rih. Kan nunnak kan caan tangmi kan zong vialte na kut cung kan in chanh. Tuzan caan kan fale kan telpi mi hna an ruahnak chimmi vialte cung zong kan i lawm. Kan ram le kan miphun ramdang a phanmi hna zong nih kan identity kan thlau nak hnga lo nangmah nih rak kan kilveng rak kan umpi tiah na sin ah thlang rak cam. Kan nunnak kan caan kan zong vialte tangmi na kun cung chan mun Jesuh min thlang rak cam mi kan biak Pathian. Amen. Mang ṭha diu, chun ṭha diu lo.